za'gengh hlo jiex, biux mengh yiem Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo dauh duqv ziangh maengc. Yesu duqv benx baamh mienh, guangc jienv njang-laangc njiec taux baamh gen, ziouc kouv weic mbuo. Ninh zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Laengz zingh Ziouv ceix bun nyei en, bun Yesu njiec taux baamh gen, zuov mbuo nzuonx yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, weic oix lungh ndiev mienh zipv ninh zoux Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux, meih ceix dingc mbuo zuiz. Ninh oix mbuo yietc zuangx mienh goiv hnyouv, weic ninh hnamv haic mbuo. Laengz zingh Ziouv ceix bun nyei en, bun Yesu njiec taux baamh gen, zuov mbuo nzuonx yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, weic oix lungh ndiev mienh zipv ninh zoux Ziouv. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux, maaih ceix dingc mbuo zuiz. Ninh oix mbuo yietc zuangx mienh goiv hnyouv, weic ninh hnamv haic mbuo. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv oc, dongh duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz leiz-baaix hmz muonz naaiv, haiz longx hnyouv lorqc, duqv nzuonx daaih buangh doic. Laaih bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix i buo biei dauh fin-saeng oc. Laaih. Laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Za'gengh oc, za'gengh buo dauh fin-saeng oc, yiem Fuqv fin-saeng, Zanc Zoih fin-saeng caux Zanc Fingx fin-saeng oc, longx nyei haah? Longx nyei oc, longx nyei, laengz zingh. A'hneiv oc, za'gengh bun buo dauh fin-saeng yaac fih hnangv nyei oc. Zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc. A'hneiv haih aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz oc. Mbuo nzuonx daaih buangh doic oc, buangh juqv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Liuz aeqv, naaiv deix camv oc, mbuo nyei hoc-dauh daaih taux domh naanc zingh oix taux da'feix nzunc aqv, gorx-kaeqv aac. Da'feix nzunc nor taux da'cietv naaiv norm nduov waac, yienx loh. Da'cietv norm yienx aqv. Da'cietv naaiv norm yienx aengx maaih deix nyungc cuotv daaih orqc. Hnangv naaic nor, nor mienh muoz aac, a'hneiv zipv mbuo bieqc naaiv daaih, bieqc daaih nor, tov mienh muoz oc, oix zuqc hnangv nor zoux nor, Zanc Fingx fin-saeng yiem jienv naaiv nyei, Zanc Fingx fin-saeng aac, oix zuqc hnangv nor zoux. Bun deix hnyouv qaqv oc. Bun deix hnyouv qaqv, bun deix hnyouv qaqv oc. Zatv deix mbu'ndongx nyei, zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh oc, daaih bun Ih muonz nor bun yie mbuo biaa dauh oc, yietc dauh bun nqoi oc, longc fih hnangv nyei oc. Ih muonz baengh fim nyei oc liuz, zatv biangh, ok, zatv biangh, zatv mbu'ndongx nyei, zatv mba'nziu liuz la'kuqv, mv dungx la'kuqv, yietc nyungc se oix zuqc chia sẻ oc. Tengx jienv chia sẻ, tengx jienv fungx bun diex dauh oc. Mv zeiz gorngv daan mbuo ganh muangx nduqc dauh hnangv, bun mienh caux jienv muangx. Nor gorqv-kaeqv muangx lengc jeiv nyei maaih deix gorngv ei i dauh gorqv-kaeqv caux lai mv nangc nzang fai oc, zoux nyungc fai se muangx yie mbuo seix deix, gorqv-kaeqv gorngv oix seix deix za'eix mangc longc ganh nyungc nyei za'eix koi cuotv fai gorqv-kaeqv. Hmuangx yie mbuo tiuv mingh cuotv wuov bung YouTube wuov bung oc, YouTube wuov bung weic zuqc nduov waac nza'heix dangh naaiv Facebook naaiv la'nyauv deix nyei lorqc. Ih zanc naaiv maaih Facebook naaiv ninh maaih jauv la'nyauv haic. Se gorngv mbuo buoz tong mbuo longc hnangv wuov kungx longc mangc mienh nyei hnangv nor ninh mv la'nyauv. Se gorngv mbuo longc zorpc dieh nyungc oc, zorpc dieh nyungc nduov waac hnangv gorngv yie mbuo software fai program naaic nor, corc norm program zorpc jienv Facebook zoux gong nor ninh la'nyauv dien. Liuz nor yie mbuo seix mangc wuov YouTube mangc gaax nor, mv baac YouTube mv baac la'nyauv nyei lorqc. Mv baac hiuv hiuv gorngv se gorngv mbuo mv haih cuotv yiem YouTube nor mbuo oix zuqc mingh YouTube bung fai seix mangc ndaangc oc. Hnangv nor se mbuox jiu tong deix bun hiuv oc, gorngv wuov hmuangx yie mbuo seix deix mv zeiz dangh mienh muoz laaic gorngv ei gorqv-kaeqv caux lai mv nangc nzang fai zoux nyungc fai oc, se nzang nyei oc. Hnangv nor nor mienh muoz mbuo naaiv norm qangx oc, a'hneiv haic zipv yietc zungv bieqc naaiv daaih liuz mbuo bun qangx oc, buo dauh fin-saeng gorngv deix waac buangh taux mienh muoz liuz mangc gaax lengc jeiv maaih nyungc oix biux mengh deix, maaih deix nyungc siang-fienx fai oc, yiem Meiv Guoqv, yiem jiu-baang fai oc, yiem fuqv fin-saeng aac. Orv, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh liuz siang-fienx se mv maaih nyungc orqc liuz aeqv, se daaih Meiv Gaa deic-bung se da'hnangv loz nor youh jaaix camv nyei. Wuov ga'naaiv yaac jaaix faaux liuz aeqv, mv baac wuov se yiem duqv jiex nyei. Wuov maaih mienh camv se mingh lorz nyanc lorz hopv la'haaix, mingh wuov mingh naaiv nziaauc se aqc deix dien nor, zuqc youh jaaix daaih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh se mbuo hiuv duqv gorngv wuov lungh ndiev ninh daaih oix benx jienv mingh hnangv nor, ei jienv Ging-Sou gorngv wuov, mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh orqc, se mbenc jienv gorngv baamh gen maiv gauh hungh hec jienv mingh aqv. Se daaih wuov mbuo buatc taux ziex nyungc cuotv daaih se doix jienv Ging-Sou mingh, mbuo hungx jienv tin-dorngh bun mingh aqv orqc, hungx jienv Tin-Hungh za'eix bun mingh aqv. Wuov lungh ndiev goiv yienc baac mbuo wuov hiuv duqv gorngv mbuo Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux fatv aqv, mbuo duqv buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc taux fatv aqv hnangv nor. Se orn hnyouv mbuo yietc zungv oc, mv dungx gamh nziex. Maaih ziex nyungc la'nyauv nyei, mv baac mbuo maaih Ziouv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc. Janx-zaqc fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, caux oix maaih deix hnyouv jiu tong caux mienh muoz fai oc. Se maiv hiuv ndongc haaix nyei, wuov siang oix zuqc gorngv mv baac deix a'hneiv mienh muoz duqv buangh hmien buangh mueic yiem naaiv mbuo juangc jienv gauh hoqc Ging-Sou se longc jienv haic. Mbuo weic zungv duqv hiuv. Deix a'hneiv buangh mienh muoz ziex dauh, mv gunv haaix dauh yaac baac, yie mbuo bung benx lungh ndorm, mbuo mv bung benx lungh muangx. Diev deix njormh jaax, yietc dauh diev deix, yie mbuo diev sin nziouv deix, mbuo diev bueix hmuangx deix. Hnangv nor, a'hneiv zipv ziex dauh, laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc-zanc fin-saeng, Zanc-Fin fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo liuz aav lamh deix yietc norm leiz-baaix nyei mbu'ndongx qangx aqv. Se ih muonz aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv bun mbuo mienh muoz yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yiem ih muonz dongh yiem mv bung se mv maaih nyungc tiuv siang mv baac lungh laengz zingh Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc yietc daaih juangv deix, se horpc haic lorqc, haih horpc haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh, laengz zingh bun fin-saeng. Hnangv nor, Kaeqv Fuqv fin-saeng aac, maaih deix hiuv gorngv caux mienh muoz fai oc. Jiu tong caux mienh muoz fai oc. Aa laav, longx hnyouv haic lorqc, longx hnyouv haic. Naaic gaax meih ndau wuov koiv wuom naaic nzaaih fai nyungc nor maah? Nzaaih haic, zanc buatc meih mingh ndiev koiv hlen nziaauc ndiev, buatc mbuo i hmuangv gan mingh hnangv, buatc ga'nungx ga'ningx ga'nungx ga'ningx haic hei gorx. Buatc mbuo ih dauh maiv nyauv mbuo fu'jueiv mv nyauv, fu'jueiv mingh ndau Singapore nzengc aqv orqc. Zeiz nyei oc, fu'jueiv wuov mingh ga'ceng caux Tanh Ceng mingh lorz oc, naaiv Yauz Fin-Saeng oc, caux naaiv Yauz Fin-Saeng yiem i jiex norm leiz-baaix dongh horqc dorngh guon nyei ziangh hoc liuz yie mbuo yaac i hmuangv duqv maaih qangx hitv deix dien kuonx oc, nor njiec naaiv daaih hitv i jiex hnoi guonx nyei naaiv koiv-hlen liuz aeqv, leiz-baaix yietv oc, faaux korng-laan maaih m'sieqv dorn wuic oc, hnangv nor bangc naaiv norm qangx njiec ndiev bung daaih liuz, se longc deix dien ziangh hoc hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Hnangv nor meih oix zuqc lorz deix mbiauz-nzaaih la'haaix oc, mbiauz-nzaaih wuov, koiv nyei mbiauz-nzaaih fai ga'naaiv mbiauz-nqaai nor, daaih jienv nzuonx bun deix ndau wuov Cong Buv Nutv mbuo oc, caux ndau wuov Manv mbuo, fin-saeng Manv wuov, bun korng-laan wuov. Zaangc jienv wuov tele nyei wuom-nzaaih mingh bangc bun taux dauh dauh. Mbuo ganh i dauh kungx gorngv haaix nziaauc hnangv, zinh a'hneiv oc, zipv duqv zipv mienh muoz nyei naaiv. Laengz zingh haic dongh mbuo nzuonx daaih buangh yie mbuo. Longc hnyouv haic buangh mbuo mienh muoz. Hnangv nor ga'kaeqv ih muonz mbuo lengc jeiv nyei mbuo maaih biaa dauh yiem naaiv, mbuo maaih camv norm guoqv nyei nor mbuo paaiv yietc dauh fin-saeng zipv deix oc, zipv deix mbuo nyei mienh muoz oc. Hnangv naaiv nor oix zuqc paaiv Janx-Fin fin-saeng oc, tengx gorngv waac zipv deix Janx-Zei nyei mienh muoz oc. Lengc jeiv nyei oc, zipv Janx-Zei nyei mienh muoz. Mbuo fin-saeng gorngv hnangv nor wuov, yiem jiu-baang gorngv zipv jiu-baang mienh maah. Mv buatc mbuo mv nyungc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh buatc mienh camv haic oc. Yiem naaiv se da'yietv buatc Zanh Wangc fin-saeng caux jienv m'dauh wuov Yangh Muic Nyeic, ninh fiev fienx gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo, laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Aengx caux naaiv m'dauh Donx Biau se yiem Naaiv Gaa Naaiv Haengc wuov, yaac gorngv, o, duqv buangh, duqv muangx fin-saeng mbuo zunh doz. Maaih dauh, m'daaih Yangh Muic Nyeic se za'gengh camv nyei. Maaih dauh wuov Ngorc Laan se Ngorc Laan Dorn-Kaeqv. Maaih wuov Leiz Yauh Fuqv fin-saeng die, dorc goiv yiem, o, camv haic, dongh mingh. Maaih camv oc, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv. Caux dongh dauh Dangc Giou se yie nyei sieqv dorn, saeng mbuo mangc jienv. Maaih Wuonh Guang, Wuonh Guang mienh zeiv fin-saeng, Ziouc Luongh, maaih wuov dangc Cun Linh, dauh wuov Li Li se Leiz Leiz wuov. Maaih dauh wuov Ndaangc Tiqc Laan, o, yietc zungv la'mbuo maaih deix Janx-Laauv fai ndau fai zieqv duqv aqv. Maaih dangc zoih luongh fih hnangv nyei. Maaih camv haic nyei zipv mienh daaih yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov zanc fin-saeng oc div zipv wuov Janx-Zei nyei bung mienh muoz oc. Hnangv nor, Yauh Fuqv fin-saeng aac, div oc zipv Meiv Guoqv nyei mienh muoz oc. Mangc gaax maaih deix haaix dauh fai gorngv buatc mbuo naaiv. Longc hnyouv haic duqv buangh mienh muoz oc. Wuov, ih naaiv yie duqv buatc taux gauh camv Janx-Taiv deic-bung oc. Wuov, Alaska mienh muoz maaih goiv muoz, Alaska mienh muoz yaac duqv caux jienv mangc. Liuz aeqv, maaih America nor jangx maaih Alaska mienh muoz goiv muoz nor, liuz jiex mingh ngaeqv Janx-Taiv deic-bung camv nyei oc. Liuz lakv wuov โหล คนเดิม, wuov Janx-Laauv deic-bung maaih สีทอง, maaih dauh mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv heuc Tiqv Lai, fungx fangx daaih gorngv วันนี้วันพระ nor, Taiv waac. Ih hnoi benx ninh mbuo bieqc miuc nyei hnoi nor oc, bieqc wuov miuc hnoi. Fai laengz zingh oc, bun fangx daaih nzueic nyei. Wuov, gauh camv se buatc nduov Janx-Zei mienh muoz caux Janx-Taiv mienh muoz camv deix nyei. America mienh muoz se mv gaengh, yie naaiv mv gaengh buatc oc. Gaengh jiez sin fai. Gorngv muoz leih yie mbuo yietc ชั่วโมง nqa'haav mv baac se jiez sin nziouv gorx oc, daaih se jienv mangc Alaska. Naaiv oc. Laengz zingh, laengz zingh oc, yie fu fin-saeng div oc, mbuo zipv deix Meiv Guoqv bung bun yietc zungv oc, fin-saeng duqv maaih qangx duqv zipv deix nor bun mienh muoz a'hneiv oc, duqv doqc mienh muoz nyei mbuox. Zanc-zanc fin-saeng aac, lengc jeiv fin-saeng duqv mangc buatc deix haaix dauh nyei fai oc? Yie mv buatc haaix dauh. Fai nyungc nor se bun fin-saeng gorngv zipv deix Janx-Lauv mienh muoz maah, fin-saeng. Lengc jeiv nyei oc, gorngv zipv Janx-Lauv mienh, mv buatc mbuox mv baac gorngv oc, wuov nzutv zunv nyei oc, yiem Janx-Lauv mienh muoz wuov, lauh deix mv buangh wuov, Daan Yunh fin-saeng aqv. Yie cuotv wuov daux gaux guanh ninh, liuz a'hneiv duqv buangh Daan Yunh fin-saeng bieqc naaiv nyei fai oc, wuov duqv buangh meih oc. Caux Janx-Lauv mienh muoz wuov, Janx-Lauv mienh muoz yie mbuo loc เป็นห่วง deix wuov, wuov deix Janx-Laauv aqv, loc daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv nor mbuox deix hiuv deix zien deix maah. Yie mbuo haiz korv-lienh ninh mbuo yaac tengx nyungc baav, tengx jienv ninh mbuo daux gaux nor maah. Laengz zingh oc, wuov mienh Janx-Lauv mienh muoz mv hiuv duqv camv dauh mv baac hiuv duqv gorngv maaih mienh zoux gong, zoux Ziouv nyei gong, mingh taux dauh dauh taux fingx Janx, tov Ziouv ceix fuqv mbuo maaih baengh orn maaih qaqv jangx taux Janx-Lauv mienh muoz. O, laaih naaiv gorngv taux Janx-Lauv maaih dauh wuov Naix Jiem oc, yie naaiv benx Laauv mienh oc, ninh fiev, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, ninh fiev juenx Janx-Lauv nzaangc, laengz zingh oc. Laaih gorngv Janx-Lauv naaiv maaih dauh wuov Faam Jiem fai? Faam Jiem, yie naaiv dauh deix naaiv dongh hnoi ninh daaih wuic wuov. Se laengz zingh oc, a'hneiv zipv, a'hneiv zipv. Caux jienv Jaiv Jamv oc, Jaiv Jamv se dem oc, hnangv naaiv nor yiem naaiv Laauv deic nyei, caux ziex dauh nyei oc, yiem Laauv deic nyei wuov deix oc. Nor gauh kaav aqv, norm ziangh hoc oc, mbuo i dauh zipv deix Janx-Taiv nyei mienh muoz oc. Meih mangc gaax maaih haaix dauh maah, yie buatc maaih dauh wuov, Muangx Fuqv oc, Sic Baac Puotv yiem Korng Laan wuov, a'hneiv zipv. Aengx caux dauh Sic Pai se deix, zinh jaax yie gamh nziex, yie nza'hec laaic, yie nza'hec gorngv ndau wuov dangh zanc fin-saeng doqc Janx-Taiv nzaangc naaiv yie haiz gorngv ninh mingh loh wuov. Dauh Sic Pai se deix, aengx caux dauh Muangx Zoih oc, Sic เจริญตา, naaiv Janx-Taiv waac dauh Ndau Ndi oc, มหาชัยทรัพย์, aengx caux Liuz Lakv oc, aengx caux dauh Wuov Lai Porn se deix, deix naaiv, yie doqc benx Janx-Taiv nzaangc, Manv Seng oc, Manv Seng, aengx Ziex Wuonh Kuon, ninh gorngv รับชมอยู่, laengz zingh. Maaih camv dauh lorqc, laaih mangc gaax maaih haaix dauh maah. Meih ganh buatc dauh nor, dorh Yienh Zanc dorh duqv geh daaih mangc aqv, America deic-bung. A'hneiv oc. Nor naaiv aengx maaih oc, Wan Naa oc, Wan Naa se deix, Sic Pai oc, aengx caux jienv naaiv Su Ndaa Porn oc, caux Liuz Lakv yaac fih hnangv nyei oc, zanc-zanc duqv bieqc naaiv daaih caux camv dauh nyei Lu Fuqv oc, jangx kaeqv duqv gorngv nyei oc. Hnangv naaic nor aengx maaih deix Ni Raan, ตระกูลทรัพย์ดี oc, Wang Paic jiu-baang oc. Aengx caux jienv naaiv Patcharin, Sae Paan oc, laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz duqv bieqc naaiv daaih, aengx gunv Taiv deic nyei, aengx caux oc ziex bung Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv fai Canada fai oc, bung-bung nyei mienh muoz oc, gauh kaeqv. Aengx caux maaih dauh naaiv Patcharin, Sae Paan oc. Laaih se jangx dauh nor wuov, Ni Raan heuc ตระกูลทรัพย์, ตระกูลทรัพย์ดี naaic dongh nor wuov jiu-baang nyei bieiv dauh saah? Zeiz nyei oc, Wang Paic nyei ประธานคริสตจักร oc. Laengz zingh camv, ninh za'gengh dorh mbuo longx haic, la'tengx duqv mbuo longx gorx, mbenc lai-hnaangx la'haaix nyanc liuz hnangv la'kuqv. Maaih ndau wuov lomc nyei orv la'haaix yaac mbenc jienv daaih bun daaih nyanc hnangv, nyanc liuz la'kuqv la'aeqv. Ziouc hnangv gorngv jangx jienv ziangh diuh nyei naaiv. Haiz kuv taux naaiv daaih. Yie naaiv aengx maaih oc, ทิวาพร จงประเสริฐกร oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Hnangv naaiv nor naaiv Wan Naa ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng oc, Wuov Lai Porn, Wuov Lai Porn, Sae Deix fai Liuc Ziou Dorn ninh gorngv, fin-saeng aac, tov daux gaux weic deix yie oc. โรงพยาบาลน่าน nyei janx ส่ง yie mingh โรงพยาบาลลำปาง aengx bun เคมีบำบัด, tov daux gaux weic oc. Aengx a'jang yie jiez gorn wuov tov mbuox zanc fin fin-saeng ndaangc gorngv ih muonz aengx jangx taux a'dorh daux gaux weic a'dorh nyei oc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo aengx daux gaux weic naaiv deix mienh muoz caux jienv naaiv dauh Su Witv Saa oc, yiem สันติภาพ jiu-baang Naaiv Zou Yangh oc. Naaiv kungx fin-saeng nyei maa yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Gorqv-kaeqv caux dauh Bungx Waanc Tien, beiv ninh fiev daaih camv nyei oc. Ninh gorngv a'hneiv duqv zipv biaa dauh fin-saeng oc. Ninh fiev daaih, Janx-Zei mienh oc. Aengx caux dauh Naaiv Jiem Sai Paanh, caux dauh Min Yietc, Min Yietc, ninh beiv Min Yietc, caux dauh, maaih camv dauh nyei. อภิชาติ ศรีประพจน์ oc, dauh อภิชาติ ศรีประพจน์ wuov Cengx Tien, Cengx Tien Youz oc, yiem Korng Laan. Dauh Cengx Tien Youz ninh Korng Laan, hnoi naaiv doix jienv tengx mbuo. Laengz zingh camv. Ok, hnangv mienh muoz, mbuo jiez gorn oc, longc deix ziangh hoc buangh taux mienh muoz ndongc naaiv ndaangc oc. Hnangv a'hneiv oc, laengz zingh maaih deix duqv gorngv taux, maaih deix duqv gorngv taux yaac tov zuiz oc, dongh wuov bungx ndortv oc, mbuo maaih deix yaac wuov Lai Porn wuov oc, ziouc wuov Liuh Muoc gorngv taux fin-saeng aac, tov daux gaux weic yie oc. โรงพยาบาลน่าน oc, เมืองน่าน nyei ndie-sai biauv nyei janx fungx yie mingh ลำปาง aengx bun, aengx bun คนมีบำบัด tov daux gaux เคมีบำบัด oc, เคมี เคมีบำบัด daux gaux weic wuov liuz zinh muoz. Ok. Hnangv naaiv norm ziangh hoc mbuo oc, tov juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng oc. Tov Zanc Fin fin-saeng daux gaux weic naaiv deix i buo norm hoc-dauh doic jangx mbuo duqv jiu tong gorngv taux oc. Da'yietv dauh se Bienh Uv Mueiz oc, ninh yiem Janx-Zei deic-bung gorngv butv baengc nor oc. Liuz da'nyeic dauh mbuo daux gaux weic Liuh Ziou Dorh oc, jangx mbuo haiz fienx wuov gorngv mungv Naan nyei ndie-sai biauv fungx dorc aengx mingh taux yietc norm ndie-sai biauv hlo nyei oc, hnangv naaiv nor mingh aengx bun wuov ndie zorc hnangv naaiv nor. Tov daux gaux weic oc, Liuh Ziou Dorh oc, benx baengc yiem wuov piom wuov. Liuz da'faam dauh tov daux gaux weic Wuonh Siouc Gorx oc, Emanuel jiu-baang oc nyei, jiu-baang Iu-Mienh gox oc, dongh fih hnangv nyei yaac butv baengc nyei wuov jaang yaac jangx paaix gaav liuz oc. Nor yaac tov daux gaux weic bun ninh mbuo yietc zungv deix mienh muoz oc, gengh hnamv Tin-Hungh nyei oc, ziex dauh dongh ninh gengh hnamv Tin-Hungh nyei nor, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor, hnamv jienv gorngv maaih ziex dauh mienh muoz dongh mv duqv jiu tong daaih fai yaac qiemx zuqc mbuo daux gaux weic nor, yaac tov Zanc Fin fin-saeng daux gaux weic dongh butv baengc nyei mienh fai qiemx zuqc daux gaux weic nyei mienh oc. Hnangv nor juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng oc. Hnangv nor se mbuo juangc jienv daux gaux weic oc. Nor mbuo yietc zungv mbuo juangc jienv daux gaux weic mbuo i buo laanh qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, meih za'gengh longx haic yaac korv-lienh haic yie mbuo zuiz-mienh. Meih bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv. Ih muonz Ziouv meih lengc jeiv nyei aengx bun yie mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem naaiv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv yie mbuo oix hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo oix hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mbuo qiemx zuqc daux gaux weic dongh mienh muoz, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo tov dongh yie mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, meih dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Ziouv, dongh meih hiuv nzengc nyungc-nyungc nyei Ziouv Tin-Hungh, meih yaac zoux yiemh gen yangh gen maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv meih nyei qaqv weic tengx zanc naaiv Bienh Uv Meix, ninh za'gengh qiemx zuqc Ziouv meih camv nyei, weic zuqc ih zanc ninh benx butv baengc daaih yiem ndie-sai biauv. Ndie-sai aengx yietc kang suiv jiex yietc kang. Ziouv aac, ih zanc ninh benx nyei baengc, Ziouv Tin-Hungh meih ganh dongh maaih lingc maaih qaqv, maaih hatc maaz hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv ganh buatc dongh ninh benx nyei baengc, Ziouv meih ganh tengx jienv nor zorc longx bun ninh nyei baengc. Ziouv yaac tengx jienv nor bun ndie-sai maaih cong-mengh maaih za'eix, haih zaah duqv cuotv ninh nyei baengc, haih lorz duqv ndie longx ndie henv, maaih qaqv nyei ndie haih zorc bun ninh nyei baengc, bun ninh nyei baengc longx dangx gorn, bun ninh haih duqv baengc siepv-siepv nyei longx, haih duqv cuotv ndie-sai biauv, duqv nzuonx biauv daaih bun ninh maaih njien-youh orn-lorqc, ndorm muonz jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv da'nyeic dauh dongh ih zanc wuov dauh muoc fai dorc, ninh heuc Liuz Ziou. Ziouv aac, ninh benx nyei baengc se benx butv piom nyei baengc. Ziouv aac, ih zanc hiuv duqv gorngv butv piom nyei baengc, yie ei mbuo baamh mienh za'gengh haiz aqc nyei. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh meih dongh maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz. Ziouv ganh tengx jienv nor dongh zorc longx dongh ninh nyei baengc, dongh ninh mbuo zoux daaih maiv horpc ziqc zuiz Ziouv, Ziouv yaac hiuv nzengc, Ziouv ganh guangc zuiz bun ninh. Ziouv ganh tengx jienv nor bun ndie-sai haih zaah duqv cuotv dongh ninh benx piom nyei baengc, haih lorz duqv dongh wuov zorc piom nyei baengc nyei ndie, haih bun ninh nyanc fai tengx bun ninh hopv, bun ninh nyei piom haih manc-manc longx daaih. bun ninh sin zaangc henv daaih maaih qaqv weic maaih maengc ziangh naaiv baamh gen weic fu-sux Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx ih zanc dongh wuonh siouc gorx ninh yaac benx butv dongh jaang nyei baengc. Ei Janx-Aengx waac se cancer, yie mbuo hiuv duqv gorngv dongh norm baengc za'gengh aqc nyei. Ih zanc tov dongh Ziouv Yesu Giduc dongh meih maaih lingc maaih qaqv sung meih nyei gong-buoz maan jienv zorc ninh nyei baengc. Ih zanc ninh duqv paaix mi'aqv. Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh haih nyanc ndie, haih tengx ninh nyei jaang nyei baengc bun ninh longx daaih, bun ninh maaih qaqv aengx henv daaih, bun ninh duqv weic borqv jienv fu-sux Ziouv, weic Ziouv nyei gong camv jienv mingh. Ziouv aac, dongh yietc zungv dongh yie mbuo zuiz-mienh hnangv, yie mbuo hiuv duqv, yie mbuo yaac mv haih tengx yie mbuo hnamv nyei, mv baac yie mbuo yaac mv haih maaih haaix nyungc za'eix. Yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh meih maaih lingc maaih qaqv maaih hatc maaz nyei tengx jienv nor zorc dongh mv deix i buo dauh baengc mienh nyei baengc, bun ninh mbuo longx daaih, bun ninh mbuo maaih baengh orn. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx fin-saeng div mbuo yietc zungv daux gaux weic naaiv deix butv baengc mienh oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc mienh muoz, tengx mbuo yietc zungv butv baengc nyei mienh oc haih longx jienv faaux. Hnangv nor ih muonz mienh muoz mbenc ziangx fai aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv oc, hoqc hiuv taux domh naanc zingh oix taux yiem da'feix naaiv nzunc liuz aqv, yiem ih muonz bieqc, fin-saeng gorngv bieqc da'betv zaang oc, koi da'cietv norm yien mangc gaax, aengx ih muonz koi da'cietv norm yien mangc gaax aengx maaih deix haaix nyungc heiv sic fai gamh nziex nyei sic cuotv daaih oc. Hnangv naaic nor mbuo zuov jienv aqv, oix muangx aqv nor, jiex norm ziangh hoc bun yiem fuqv fin-saeng oc. Longc hnyouv haic dorh mienh muoz juangc jienv aengx mangc wuov Ging-Sou, Loz-Yaangh Ging-Sou oc. Dongh wuov mbuo duqv hiuv taux gorngv Loz-Yaangh Ging-Sou yiem da'yietv zaang 3 yiemc gorngv haaix dauh doqc naaiv buonv sou aqv, maaih orn-lorqc. Doqc naaiv buonv sou se bun mbuo maaih lamh hnamv gorngv wuov buatc lungh ndiev se ei jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mingh. Zuov taux Ziouv Yesu daaih, mbuo yietc zungv duqv buangh mbuo nyei Ziouv Yesu dongh mbuo sienx wuov. Liuz mv baac nduov mbuo aengx maaih ziex nyungc naanc zingh dongh wuov oix taux naaiv baamh gen. Maaih deix porv mengh Ging-Sou gorngv nduov se mbuo jiu-baang mv deix naanc zingh cuotv nyei ziangh hoc mbuo jiu-baang zuqc zipv faaux lungh mi'aqv. Mbuo se mv zuqc buangh mv deix naanc zingh aqv. Mv baac maaih deix gorngv mbuo se zuqc buangh nyei. Mv baac hnangv haaix yaac baac, yie sienx gorngv nduov Ziouv Yesu duqv mbuox mbuo yiem Matv^taai 24 zaang gorngv maaih qangx mbuo yaac ndaangc dongh wuov naaiv deix domh naanc zingh fai lungh ndiev yaac daaih gengh aqc jienv mingh aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac zuqc ging borqc, mbuo sienx fim nyei jauv yaac maaih camv nyei oix tuix bouc oc, hnangv Yesu gorngv nor. Hnangv haaix yaac zeiz nor, nduov mbuo duqv hoqc jiex daaih se gorngv taux domh naanc zingh yiem maeqv nqoi siec norm yienx oc, siec norm yienx, mv baac mbuo duqv mangc juqv norm yienx mi'aqv. Yiem da'luoqc zaang, juqv norm yienx yiem Laauc-Yaangh da'luoqc zaang, daaih taux da'luoqc norm yienx liuz aqv, za'naaic nqaeqv jienv da'cietv zaang nyei Laauc-Yaangh Ging-Sou se dorh mbuo mingh taux gorngv nduov heuc maiv dungx gaengh bun haaix nyungc naanc zingh daaih, zuov taux ninh nqaapv yienx nduov ninh ginv daaih nyei mienh, se nduov I^saa^laa^en Mienh, 144 000 nyei I^saa^laa^en Mienh duqv nqaapv yienx, duqv goiv hnyouv yiem naaic domh naanc zingh nyei qangx, yie duqv sienx kaux Tin-Hungh laaix benx ziepc zuoqv nyei zunh doz, zunh kuv fienx bun lungh ndiev mienh. Liuz aeqv, nduov deix 144 000 nyei mienh aeqv, duqv Tin-Hungh nqaapv jienv yienx ninh mbuo, aengx caux yietc zuangx lungh ndiev mienh dongh duqv yiem domh naanc zingh cuotv daaih nyei mienh, dongh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh wuov, yaac duqv juangc jienv houc Tin-Hungh, houc Ziouv Yesu. Liuz cingx daaih daaih taux da'betv zaang, yiem ih hnoi mbuo hoqc naaiv oc, da'betv zaang se aengx gorngv taux koi da'cietv norm yienx aqv. Maaih siec norm yienx, mv baac da'cietv norm yienx se yiem da'betv zaang, nqaeqv jienv da'cietv zaang dongh gorngv taux Tin-Hungh oix nqaapv yienx ninh ginv daaih nyei mienh, 144 000 caux zuangx lungh ndiev mienh, dongh wuov yiem domh naanc zingh nyei qangx goiv hnyouv nzuonx nzorc Tin-Hungh oc. Nyungc-nyungc waac, nyungc-nyungc mienh duqv zuqv lui-baeqc norm ziangh hoc, duqv Tin-Hungh, Yesu nyei nziaamv nzox nzengc ninh mbuo nyei lui, cing-nzengc daaih benx cing-nzengc nyei mienh yiem jienv naaiv, wuov doix-dekc Giduc nyei lungh ndiev, se ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maaih da'nyeic norm fangx ih hnoi naaiv oc. Da'nyeic norm fangx se benx Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc oc. Laauc Yaangh Sou nyei ziangh hoc. Gorngv mbuo mangc da'nyeic norm fangx nor, mbuo buatc naaiv mbu'ndongx naaiv maaih nzaangc camv nyei, maaih muonc nyei naaiv oc. Mv baac yie oix tov porv mengh deix gorngv wuov, yiem Laauc Yaangh Sou se jiepv gorn wuov se Alpha wuov, maaih 10 nzaangc jaax wuov. Naaic se Laauc Yaangh da'1 zaang, Tin-Hungh hinc bun wuov Yo^han duqv buatc Laauc Yaangh nyei jauv. Naaic da'1 zaang Tin-Hungh benx jiepv gorn, benx Alpha, benx jiepv gorn. Liuz aeqv, ndau wuov jiex daaih aeqv, da'2 zaang se ndau wuov, da'2 zaang da'3 zaang, Laauc Yaangh da'2 zaang da'3 zaang se gorngv taux Tin-Hungh mbuox Yo^han fiev fienx bun siec norm jiu-baang. Naaic se benx jiu-baang nyei ziangh hoc oc, jiu-baang nyei lungh ndiev. Liuz da'4 zaang, da'4 zaang aeqv, gorngv taux Tin-Hungh bun Yo^han duqv buatc yiem gu'nguaaic tin-dorngh maaih zoux leiz-baaix maaih 24 dauh mienh gox mienh duqv yiem wuov ceng Tin-Hungh, naaic benx da'4 zaang. Liuz da'5 zaang se Yo^han duqv buatc taux naaiv norm sou njunc maaih da'siec norm yienx. Mv maaih dauh haih koi duqv, ninh nyiemv duqv kouv haic. Setv mueiz se Ba'gi Yungh Dorn, se Ziouv Yesu haih koi duqv naaiv norm sou njunc dongh maaih siec norm yienx naetv jienv naaiv. Liuz aeqv, jiex daaih aqv, siec norm yienx, koi daauh norm yienx aqv, ndau wuov, hnangv mbuo duqv buatc nor, gorngv daauh norm yienx maaih maaz, maaz baeqc, se doix-dekc Giduc jiu-baang. Liuz jiex daaih da'nyeic norm yienx, da'faam norm yienx, da'feix norm yienx, hnangv daaih mienh muoz jangx duqv orqc. Liuz aeqv, da'hmz norm yienx maaih doix-dekc Giduc mienh wuov dauh zoux gong doix-dekc mbuo jiu-baang. Liuz aeqv, da'cietv norm yienx naaiv lungh ndiev aengx ndau wuov maaih ndau wuov domh naanc zingh. Da'luoqc norm yienx lungh ndiev aengx maaih domh naanc zingh. Liuz aeqv, yiem da'luoqc norm yienx mingh aeqv, cingx daaih ndau wuov aengx da'betv norm yienx se dongh ih hnoi naaiv. Mv baac yiem da'feix zaang wuov gorngv taux maaih mienh camv nyei sienx gorngv mbuo jiu-baang duqv zipv faaux yaac ei jienv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang da'1 taux 7 yiemc mingh wuov hingv, taux da'7 taux 13 yiemc wuov deix mingh maaih gorngv taux naaic. Liuz aeqv, jiex mingh naaic se ndau wuov taux koi siec norm yienx, da'cietv norm yienx aeqv, lungh ndiev biomv, aengx maaih biomv siec norm nzatc, biomv siec norm, gu'nguaaic tin-dorngh maaih biomv siec norm nzatc. Naaiv deix siec norm nzatc se bun domh naanc zingh njiec baamh gen, bun domh naanc zingh njiec baamh gen hnangv nor. Naaic se gorngv deix nuqv deix taux hnangv nor nyungc bun mbuo duqv buatc taux. Mbuo nqa'haav aengx mbuo mangc jienv mingh nor, naaiv siec hnyangx nyei domh naanc zingh naaiv se hnangv da'faam kuaaiv fangx naaiv nor. Da'faam kuaaiv fangx siqv nyei naaiv. Mbuo buatc taux gorngv jiu-baang duqv gauh camv nyei sienx Yesu mienh orqc, duqv porv mengh Ging-Sou dorh wuov Ndaa^ni^en Ging-Sou da'cietv zaang mingh lorz da'juov zaang, aengx gapv jienv naaiv ndau wuov Laauc Yaangh Ging-Sou 13 zaang. Porv mengh naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou nor, mbuo zuqc hoqc ndo nyei. Ninh mbuo gorngv taux gorngv ndau wuov se mbuo jiu-baang mienh zuqc zipv faaux mi'aqv. Liuz cingx daaih maaih naaiv siec hnyangx nyei domh naanc zingh. Mv baac siec hnyangx nyei domh naanc zingh bun nqoi daaih benx ndau wuov 3 hnyangx bienx, 3 hnyangx bienx. Maaih deix gorngv mbuo Yesu, yie mbuo jiu-baang mienh mv gaengh duqv zipv faaux, zuqc aengx diev 3 hnyangx bienx, cingx daaih duqv zipv faaux. Maaih deix gorngv ndau wuov mbuo duqv zipv faaux lungh gu'nguaaic ndaangc aqv. Liuz aeqv, 3 hnyangx bienx nyei domh naanc zingh nqa'haav wuov, ndau wuov aengx maaih 3 hnyangx bienx nyei aengx gauh kouv jiex nyei domh naanc zingh. Liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov Ziouv Yesu aengx daaih gunv naaiv lungh ndiev 1000 hnyangx. Se ndau wuov hnangv haaix yaac baac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, naaiv se mv gaengh cuotv daaih nyei sic nor, mbuo oix hnangv haaix nor porv mengh mangc Ging-Sou daaih gapv, ndau wuov borqv ziangh hoc mbuo ninh nqaengc duqv nyei. Maaih sienx mv fih hnangv yaac mv benx haaix nyungc. Mv baac Yie se mv oix dorh mv deix jauv daaih nzaeng, cingx daaih maiv oix nduov wuov gorngv porv muonc taux ndongc haaix camv. Gorngv mbuo porv muonc nor gengh longc ziangh hoc lauh nyei nyungc, cingx daaih haih hoqc duqv dorng naaiv. Liuz aeqv, zunv daaih gorngv hnangv, hnangv Ziouv Yesu gorngv nor, yiem Matv^taai 28 zaang wuov, Ziouv Yesu zutv zunv daaih gorngv bun mbuo hiuv taux gorngv domh naanc zingh oix taux naaiv lungh ndiev. Liuz heuc mbuo jiu-baang mienh mbenc, heuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbenc jienv. Oix maaih doix-dekc Giduc nyei mienh cuotv daaih, zoux hoic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh sienx fim namx njiec guangc Tin-Hungh, liuz laanh maaic laanh, meih gox yie gox meih. Hnangv nor liuz aeqv, nduov wuov aengx maaih mborqv domh jaax. Liuz Ziouv Yesu gorngv yiem Matv^taai 24 zaang maaih ndau dongz ndau mbienv la'haaix. Liuz aeqv, Ziouv Yesu zungv mbuox mbuo gorngv haaix dauh diev duqv taux daauh, wuov dauh duqv njoux. Nduov wuov mbuo cingx daaih oix zuqc nduov wuov faix fim mbungh jienv nyei. Mv deix hnoi-nyieqc naaiv oix taux haaix zanc mbuo maiv hiuv. Mv baac Ziouv Yesu mbuox mbuo mangc, mangc ziangh hoc, mangc lungh ndiev cuotv daaih nyei sic benx ziangh hoc bun mbuo. Gorngv maaih ndau dongz, maaih mborqv domh jaax, liuz aeqv, maaih deix nduov wuov sic cuotv daaih naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh daaih nyei hnoi taux fatv aqv oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv mbuo jiez sin ndongc ndorm nziouv daaih, mbuo buatc lungh nduov wuov maaih mouc mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbiungc daaih. Lungh jieqv maaih mouc mbuo hiuv duqv maaih mbiungc daaih. Mbuo buatc nduov wuov yangh horh cuotv yiem gu'nguaaic lungh yangh siqv, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv nduov lungh oix haanz, lungh horngz, mv maaih mbiungc aqv. Naaiv se fih hnangv nyei, mbuo mangc ih jaax hnoi cuotv daaih nyei sic naaiv, dongh naaiv lungh ndiev naaiv, bun mbuo hiuv taux gorngv nduov wuov baamh gen oix hnangv haaix nor cuotv, maaih haaix nyungc cuotv. Ninh gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Hnangv naaic nor, nduov wuov cingx daaih mbuo dauh dauh Giduc mienh jangx jienv mangc Ging-Sou liuz bun mbuo mbungh jienv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv lungh ndiev cuotv daaih nyei naanc zingh se Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem. Jiex liuz naanc zingh nyei hnoi-nyieqc se mbuo duqv caux Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Gunv lungh ndiev mietc, mv baac mbuo se duqv njoux nyei mienh se mbuo maaih njoux mi'aqv. Mbuo zuqc hoic maengc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo duqv njoux mi'aqv hnangv nor. Haih jiex daaih oc, mbuo mangc gaax da'betv zaang hnangv haaix nor gorngv. Da'betv zaang, da'betv zaang gorngv taux nduov wuov Ba'gi Yungh Dorn maeqv nqoi da'cietv norm yienx wuov zanc, tin-dorngh sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc, yie ziouc buatc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov deix siec dauh fin-mienh. Ninh mbuo yaac duqv zipv siec norm nzatc. Aengx ganh maaih dauh fin-mienh bouh jienv jiem-hung louh daaih souv jienv buo hungh dieh. Ninh yaac duqv zipv hung camv nyei, weic zorpc jienv Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux nyei waac, ziouc yiem hungh weic nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh buov. Nqaeqv mv kuaaiv fangx orqc, nqaeqv mv kuaaiv fangx nduov, jiex mingh mbuo aengx mangc nduov da'luoqc wuov kuaaiv fangx oc. Gorngv yiem da'feix yiemc, hungh sioux caux Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac ziouc yiem fin-mienh nyei buoz faaux taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv dauh fin-mienh aengx dorh hungh louh mingh zorqv ziec-dorngh nyei douz dapv wangv zoi njiec baamh gen, liemh zeih borngz mba'lingc pungx paengx nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, borngz mba'lingc njapc njapc nyei, ndau yaac dongz. Naaiv mbuo da'nqaang daaih mangc, naaiv se benx wuov yietv koi yienx, da'cietv norm yienx buatc hnangv nor nyungc. Mbuo da'mangc kuaaiv fangx oc, da'mangc nduov da'hmz wuov kuaaiv fangx wuov. Kaeqv buatc nyei fai? Kaeqv da'hmz naaiv kuaaiv fangx, naaiv se porv mengh taux yiem ih jangx mbuo doqc wuov, da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, da'faam yiemc, da'feix yiemc mingh taux wuov da'feix yiemc se daaih benx da'hmz kuaaiv fangx. Geh Yungh Dorn maeqv nqoi da'cietv norm yienx. Yiem naaiv buatc taux gorngv nduov wuov, Geh Yungh Dorn maeqv nqoi da'cietv norm yienx wuov zanc naaic tin-dorngh sekv nzieqc nyei leih maiv go ndaamv-norm ziangh hoc. Benx ziangh hoc nduov wuov gengh, se gorngv mbuo yietc zungv Tin-Hungh yaac yiem jienv, fin-mienh yaac yiem jienv, zuangx lungh ndiev mienh yiem jienv wuov, houc Ziouv Yesu mienh gox mienh nyei feix dauh, houc Ziouv Yesu fin-mienh baaux nzung mbeu mbeu nyei yietc zanc sekv deix dangh ndaamv-norm ziangh hoc. Naaic se gengh benx wuov, benx ziangh hoc dongh wuov sekv duqv lauh nyei yaac. Beiv hnangv yie zunh doz, yie faaux mingh zunh doz, gorngv mingh dangh biaa buonc nyei dorngx yie sekv. Mv gorngv haaix nyungc, 2 naaic ti hnangv orqc. Yiem daaih mienh muoz dongh muangx nyei mienh naaic zuqc hnyungv ndongc naaic lauh, zuqc hnyungv sekv ndongc naaic lauh, mv gorngv mingh wuov douc hnangv nor. Za'gengh benx dongh wuov ndaamv-norm ziangh hoc se zien-zien mv ndaauv ndongc haaix, mv baac ninh sekv nzieqc nyei naaic benx dongh wuov yietc norm qangx dongh wuov gengh gamh nziex yaac dongh wuov gengh zoux bun mbuo dongh wuov mangc nyei mienh naaic gengh buatc zuqc hnyungv hnangv nor sekv duqv ndongc naaic lauh. Naaiv se benx yietc norm fangx bun mbuo buatc taux gorngv dongh wuov gengh bun mbuo duqv tauv domh qiex, bun mbuo duqv ipv jienv qiex dangh nor, aengx oix duqv buatc jiex mingh nyei sic wuov. Dongh wuov mbuo zuov jienv oix buatc jiex mingh nyei sic wuov, aengx maaih haaix nyungc cuotv. Dongh wuov benx yietc norm qangx dongh wuov gengh sekv haic nyei qangx nyungc. Liuz aeqv, nzunc hnoi yietc norm ziangh hoc jiex liuz, yie ziouc buatc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov deix siec dauh fin-mienh, ninh mbuo yaac duqv zipv siec norm nzatc. Ninh mbuo deix siec dauh fin-mienh maaih siec norm nzatc zipv daaih, nanv jienv oix biomv. Nzatc yiem loz-ngaengc buv mbuo duqv buatc taux benx wuov longc biomv weic dorh janx-baeng mingh mborqv jaax, cuotv mingh mborqv jaax. Beiv hnangv yietv nzatc yietv mbui nor, janx-baeng ziouc ndau wuov jiez gorn nungx nauc nyei nanv jienv ndau wuov nzuqc ndaauv cuotv mingh mborqv jaax cuotv win-wangv. Fai nzatc benx ndau wuov qiex jiez gorn nyei qiex mbuox mbuo gorngv, mangc oc, muangx oc, yiem naaiv mingh yie bun meih mbuo duqv buatc oc. Mbuox mienh camv, heuc mienh camv, baeng norm muangx, baeng ndau wuov dongz sin daaih mangc. Nzatc nyei qiex se yiem loz-ngaengc buv mbuo duqv buatc naaic. Mv deix siec dauh fin-mienh nanv jienv siec norm nzatc. Liuz aeqv, nanv jienv hnangv, mv gaengh biomv oc. Se mv maaih hnyouv qiex sekv zieqc nyei. Liuz aeqv, aengx maaih ganh dauh fin-mienh bouh jienv jiem-hungh louh daaih souv jienv buov hungh dieh. Dongh mbu'ndongx wuov dauh fin-mienh wuov oc, bouh jienv deix ndau wuov hungh louh daaih souv jienv buov hungh dieh. Naaic, liuz aeqv, ninh yaac duqv zipv hung camv nyei weic zorpc jienv Tin-Hungh nyei zuangx mienh nyei daux gaux nyei waac, ziouc yiem hungh weic nza'hmien wuov norm buov hung nyei jiem-dieh. Yiem naaic hungh weic nza'hmien buov hung nyei jiem-dieh. Hnangv naaic mbuo daaih zunv zunv taux ndau wuov naaiv yietv koi yienx nyei buatc nyei sekv zieqc nyei ziangh hoc maaih nyei jauv. Tin-dorngh sekv leiz maiv go ndaamv-norm ziangh hoc, siec dauh fin-mienh, yiem da'cietv wuov kuaaiv fangx oc, siec dauh fin-mienh ninh mbuo yaac duqv zipv siec norm nzatc. Liuz jiex daaih maaih dauh fin-mienh ndau wuov nanv jienv hungh louh, maaih ninh duqv zipv hung camv nyei, dorh daaih longc wuov, ndau wuov hung nyei dieh nyei douz daaih diemv ninh nyei hungh louh. Wuov, mv deix hungh louh naaiv maaih wuov daux gaux mienh, Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei waac zorpc jienv mv deix hungh nyei sioux faaux gu'nguaaic lungh taux Tin-Hungh wuov. Ging-Sou gorngv, mbuo daux gaux nyei waac benx zorpc jienv hungh nyei sioux faaux taux Tin-Hungh wuov. Naaiv haaix zanc mbuo hiuv duqv nyei gorngv mbuo daux gaux caux Tin-Hungh, mbuo ceng Tin-Hungh nyei waac, mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, fai mbuo daux gaux fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh nyei waac naaiv benx ndaang nyei qiex taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei mienh haaix zanc daux gaux, mbuo daux gaux nyei waac, mbuo ceng Tin-Hungh nyei waac, mbuo dor-ziec Tin-Hungh nyei waac, aengx caux mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh zorpc jienv mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie tov fungx yie maengc fai yie tov fungx yie zinh nyaanh weic Tin-Hungh nyei gong, benx ndaang nyei qiex taux Tin-Hungh. Mbuo duqv buatc taux Baulo yaac hnangv nor njaaux mbuo yiem wuov Fi^lipv^poi da'4 zaang 18 yiemc gorngv mbuo fongc horc nyei benx ndaang nyei qiex taux Tin-Hungh wuov, benx ziec nyei ga'naaiv taux Tin-Hungh wuov. Liuz mbuo yaac duqv buatc Hepv^lu Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv mbuo longc ceng Tin-Hungh nyei waac benx ndaang nyei qiex taux Tin-Hungh wuov. Mbuo yaac duqv buatc taux yiem Lomaa 12 zaang da'1 yiemc mbuo fongc horc mbuo nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv, benx ndaang nyei qiex taux Tin-Hungh wuov. Nor mv baac yie oix bun mbuo buatc taux gorngv maaih wuov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei daux gaux waac mingh taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou da'6 zaang, dongh wuov maeqv nqoi da'5 norm yienx wuov, yiem da'9 mingh lorz 11 yiemc wuov. Yiem naaic mbuo duqv buatc taux gorngv da'5 norm yienx mbuo buatc taux gorngv Yesu mienh zuqc ging-borqc, zuqc dorh mingh daix, zuqc dorh mingh wuov zoux doqc, aeqv, dorh mingh hoic maengc. Ninh mbuo sienx Yesu mienh daux gaux mbuoqc tov Tin-Hungh, naaic gaax Tin-Hungh. Laauc Yaangh da'6 zaang da'10 yiemc, ninh mbuo heuc qiex hlo nyei gorngv, Cing-nzengc nyei, zien nyei, nernh jiex nyei Ziouv aah! Meih taux haaix zanc cingx siemv baamh gen mienh jaauv win daix yie mbuo wuov deix mienh? Ninh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, ninh mbuo jouh taux Tin-Hungh, naaic gaax Tin-Hungh, ninh mbuo gengh kouv haic aqv, maaih daix mbuo Giduc mienh camv haic aqv, maaih zorqv mbuo mingh zoux doqc camv haic aqv. Naaic gaax Tin-Hungh, taux haaix zanc Tin-Hungh cingx daaih jaauv win bun ninh mbuo, dongh daaih daix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov. Taux haaix zanc Tin-Hungh oix siemv naaiv baamh gen. Liuz mbuo mangc buatc 11 yiemc Tin-Hungh dau gorngv, oix zuqc zuov taux wuov ninh mbuo zoux buangv soux mouc, zoux buangv soux mouc Tin-Hungh cingx daaih liuc leiz. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv nziex dongh mv deix daux gaux waac dongh naaic Tin-Hungh naaiv, yiem Laauc Yaangh da'6 zaang da'10 yiemc naaiv, dongh naaic taux gorngv Tin-Hungh taux haaix zanc jaauv win naaiv, aeqv, mv deix daux gaux nyei waac taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz aeqv, da'feix mbuo buatc taux gorngv liemh zeih wuov dauh fin-mienh ziouc zoi njiec, diemv zoux liuz ziouc zoi njiec naaiv baamh gen, zoi hungh louh njiec baamh gen, se taux Tin-Hungh za'gengh dingc zuiz baamh gen aqv. Tin-Hungh za'gengh bun baamh gen zuqc wuov naanc zingh wuov nyei ziangh hoc aqv. Ziouc borngz mba'lingc njungx njapc nyei mba'ong pungx paengx nyei yiem naaiv baamh gen, ndau yaac dongz nzengc. Se benx wuov, mv dauh fin-mienh zorqv naaiv hungh louh zoi njiec taux naaiv lungh ndiev baamh gen, aeqv, ziouc maaih wuov jaauv siou nyei hnoi taux aqv, jaauv win nyei hnoi taux aqv, dingc zuiz naaiv baamh gen nyei hnoi taux aqv nyungc. Aeqv, cingx daaih taux nduov da'betv kuaaiv fangx, ziouc fin-mienh ziouc biomv dauh norm nzatc aqv. Dauh dauh fin-mienh ziouc biomv dauh norm nzatc aqv. Mbuo buatc taux da'yietv dauh fin-mienh biomv nzatc. Da'luoqc yiemc gorngv, wuov deix siec dauh fin-mienh nanv jienv wuov deix siec norm nzatc mbenc ziangx biomv. Mbenc ziangx biomv aqv. Mba'lingc njungx njapc nyei, wuov ndau dongz, fin-mienh ziouc mbenc ziangx biomv nzatc. Da'yietv dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, maaih borqc caux douz zorpc jienv nziaamv zuqc zoi njiec baamh gen. Ndau-beih caux ndiangx buo gouv nyei yietc gouv qui nzengc. Diuh diuh miev-nyiemz yaac buov qui nzengc. Naaiv se nduov mbuo buatc taux gorngv nduov, dauh dauh fin-mienh biomv nzatc maaih douz, maaih borqc, douz-borqc caux nduov yie guaax lungh ndortv njiec daaih, zorpc jienv nziaamv, yie guaax lungh ndortv njiec baamh gen. Ndau-beih caux ndiangx buo gouv nyei yietc gouv buov qui nzengc, miev la'haic buov qui nzengc. Naaiv gengh gamh nziex haic nyei fangx cuotv daaih oc. Gengh maaih deix naanc zingh, maaih douz-borqc yie guaax lungh njiec daaih. Mbuo jangx duqv nyei fai? Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov, liuz aeqv, Faalo Hungh hnyouv ngaengc, maiv kangv bun I^saa^laa^en Mienh cuotv. Tin-Hungh bun 10 nyungc naanc zingh njiec I^saa^laa^en Deic-Bung, njiec I^yipv Deic-Bung, bun Faalo hnyouv mau njiec daaih weic bungx I^saa^laa^en Mienh cuotv. Naaiv deix 10 nyungc naanc zingh maaih nyungc nor, yaac fih hnangv nyei, maaih borqc, douz-borqc yie guaax lungh ndortv njiec. Loz-ngaengc buv zungv cuotv daaih, zungv maaih nzunc cuotv daaih. Hnangv nor, maaih borqc yie guaax lungh ndortv njiec mbuo naaiv lungh ndiev. Mbuo mangc gaax mv deix borqc hnangv haaix nor. Mv deix borqc naaiv haaix nyungc borqc? Hnangv haaix nor haih maaih nduov douz nyei borqc yie guaax lungh ndortv? Mbuo maiv hiuv. Mbuo kungx hiuv gorngv Tin-Hungh haih zoux duqv nyei, benx dingc zuiz nyei, benx Tin-Hungh nqoi eix bun deix sic cuotv maaih dingc zuiz nyei jauv. Maaih deix porv mengh ih jaax hnoi dongh haih benx nyei jauv. Gorngv nduov wuov, mbuo mienh buatc taux gorngv maaih hleix-nqaiv nor wuov, hleix-nqaiv ndortv yiem ndaamv-lungh wuov, mbuo buatc nduov wuov yietc dangh buatc nduov wuov hnangv hleix nor njapc dangh njiec. Naaic mbuo mienh gorngv heuc hleix-nqaiv. Mv baac naaic se mv zeiz faix oc. Naaic se benx yietc ndunh wuov yiem gu'nguaaic lungh nyei hleix wuov ninh nzaeqv cuotv daaih liuz aeqv, ninh hungx jienv mingh lorz. Haaix nyungc yietv hlo nyei nor, hleix hlo nor, hleix haih sorqv deix hleix-nqaiv daaih mingh zong ninh mbuo ndortv njiec naaic nyei aqv. Mbuo baamh gen naaiv yaac benx norm hleix. Se gorngv mbuo nyei, nduov wuov, se gorngv deix hleix-nqaiv ndortv njiec mbuo baamh gen, Janx-Taiv waac heuc อุกกาบาต, ndortv njiec mbuo baamh gen nor, se gorngv ninh hlo nor zong zuqc haaix ndau naaic gengh muonc, muonc nzengc, za'gengh wuov norm dorngx. Se gorngv ninh hlo ndongc mbuo nyei biauv nor zong njiec daaih nor za'gengh nduov wuov, mbuo ndau siangx dongz nyei. Maaih deix zungv gauh hlo naaic. Maaih deix naaic ninh mbuo ndorqc yiem naaic yietc norm hleix-nqaiv naaic ninh mbuo ndorqc naaic zungv nduov wuov, yiem mbu'ndongx qangx naaic zungv nduov wuov 1 กิโล jauv nyei, ndongc 1 กิโล jauv. Naaiv gengh hlo haic nyungc. Liuz aeqv, ninh nyungc hleix-nqaiv naaic se gorngv ninh ndortv jienv mingh nor ninh corc jienv nduov wuov nziaaux fai ninh mingh duqv siepv nor ziouc benx douz nyei nyungc. Zuqc benx douz, benx douz daaih zieqc jienv gan jienv mingh. Weic zuqc ninh corc nziaaux ninh ndortv nyei ziangh hoc ninh mingh duqv siepv nor ninh ganh zuqc jorm daaih, hnangv nor yunh nor, mbuo buonv congx nor yunh nor, gengh jorm haic nyei nyungc, maaih jienv douz gan jienv mingh nyei hnangv nor. Naaic yaac haih benx duqv nyei. Gorngv naaic benx naaic oc. Mv baac mbuo baamh mienh, ih jaax hnoi mbuo baamh mienh yaac haih zoux nduov wuov douz-borqc meih buonv yie buonv meih nyei oc. Se gorngv mienh muoz mangc YouTube, nduov wuov Ukraine caux wuov Russia mborqv jaax wuov. Russia buonv domh congx mingh naaic, ninh mbuo yietc baav domh congx tor jienv mingh, bieqc baav yunh yiem naaic gu'nyuoz, gengh hlo haic nyei, gengh longc naaiv camv-zuih, gauh hlo deix camv-zuih, cuotv bieqc ninh mbuo yunh kuotv mingh, buonv yietc nzunc ziex norm nyei, ziepc lengh nyeic ziepc norm nyei, maaih ziex jaax cie, buonv mingh nor ziouc bungx futv nyei mingh. Mv deix naaic benx douz-borqc yietc duqv nyei. Se haac, saeng buatc jiex nyei fai? YouTube buatc ninh mbuo buonv jaax wuov. Kaeqv mbuo buatc jiex nyei fai? Buatc maiv YouTube oc, fin-saeng, buatc nyei YouTube. Gengh benx borqc ndortv njiec haaix ndau nor, gorngv mbuo yiem wuov nor gengh, mbuo nyei mungv, mbuo nyei biauv naaic gengh douz ziec nzengc nyei. Benx douz-borqc i guaax lungh jiez daaih. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv mienh muoz, yiem hnamv mienh muoz yaac buatc nyei. Naaiv yaac haih benx duqv nyei. Mv baac maiv gunv yiem guaax lungh jiez daaih, hnangv I^yipv Sou da'juov zaang fai mbuo baamh mienh naaiv baamh gen zoux se daaih weic Tin-Hungh nqoi eix bun naaiv deix jauv cuotv daaih naaiv baamh gen weic nduov wuov bun lungh ndiev mienh nor zuqc domh naanc zingh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, miev nyiemz nyei miev, buo gouv nyei yietc gouv buov qui nzengc, ndiangx la'haaix, buo gouv nyei yietc gouv buov qui nzengc, gengh gamh nziex haic. Yie mbuo yiem Meigaa deic-bung oc, ndiev zorn-zoih fin-saeng mbuo nyei laangz hlen wuov, mbong nzueic gorx mingh nziaauc nyei dorngx, mingh nduov wuov sau lomc nyei dorngx, buonv njiec nyei dorngx, aengx caux mingh mangc mbong mangc zorng Yosemite, gemh nduov wuov nzueic hnangv, mv baac douz zieqc, douz zieqc nzengc. Naaiv California longc maaih douz zieqc, ndiev LA mungv, Los Angeles mungv ga'hlen, nzueic gorx zorng la'haaix, mbong la'haaix nzueic gorx, biauv domh biauv la'haaix ceix gu'nguaaic nzueic gorx, mv baac douz buov ninh mbuo nyei laangz hlen nyei gemh nyei qangx gengh buov qui nzengc, gengh gamh nziex haic. Maiv gunv maiv taux buo gouv nyei yietc gouv, mv baac gengh gamh nziex haic. Mv baac taux buo gouv nyei yietc gouv, mbuo gengh lungh gengh jorm haic nyungc. Yie mbuo douz zieqc wuov ndiev, yie mbuo nyei laangz naaiv, yiem naaiv mingh go nyei, nduov wuov 200,000 norm la'bieiv-dongc, douz siou zungv opv taux yie mbuo naaiv daaih kouv gorx. Hungh jaa zungv mbuox gorngv heuc mv dungx nangc cuotv ga'ndau, hitv dangh haih zoux bun piom maaih baengc la'haaix, tauv qiex zietc la'haaix, mv longx bun mbuo nyei nduov wuov buonv-sin. Hnangv gorngv douz buov lungh ndiev buo gouv nyei yietc gouv naaiv gengh gamh nziex haic nyei. Miev la'haaix buo gouv yietc gouv, yiem daaih zoux siou ungx opv nyei, benx gamh nziex haic nyei fangx. Se benx Tin-Hungh bun mv deix douz-borqc njiec daaih weic dingc zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh. Nduov wuov dauh Antichrist zoux hoic jiu-baang nyei mienh, doix-dekc Yesu dauh zoux hoic jiu-baang mienh, zoux hoic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov. Lungh ndiev mienh baamz zuiz, ziqc zuiz Tin-Hungh wuov. Naaiv nzunc aeqv, benx Tin-Hungh dingc zuiz aqv nyungc, taux aqv. Jiex daaih mbuo mangc taux da'nyeic dauh fin-mienh biomv da'nyeic norm nzatc oc. Yiem da'juov koiv fangx, da'nyeic dauh fin-mienh biomv nzatc. Da'nyeic dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, maaih nyungc ga'naaiv buatc hnangv domh mbong sieqv jienv douz nor, zuqc zoi njiec koiv. Koiv nyei buo gouv nyei yietc gouv benx nziaamv. Yiem koiv maaih maengc nyei ga'naaiv buo gouv nyei yietc gouv zuqc daic. Nzangv buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc mietc. Naaiv gengh benx da'nyeic norm nduov nzatc, yaac gengh benx gamh nziex haic nyei. Maaih haaix nyungc? maaih nyungc ga'naaiv buatc hnangv domh mbong sieqv jienv douz nor. Mbuo mangc gaax, se gorngv nduov wuov, yie mbuo yiem naaiv Portland maaih norm domh mbong, yie mbuo mv maengx, 40, yiem naaiv yiem nyei biauv mingh nor nziex 50 buon nyei dorngx mingh taux norm domh mbong, gengh hlang haic nyei. Yiem haaix yaac mangc buatc norm domh mbong, benx nduov wuov maaih mbuonx gitv jienv norm domh mbong mbuo baeqc nyei, nzueic haic nyei. Mv baac se gorngv norm domh mbong njangx njiec yie mbuo nyei mungv nor, aengx hnangv douz nor zieqc norm domh mbong daaih aengx ziangh norm mbong njangx jienv njiec yie mbuo mungv nor, za'gengh gamh nziex haic nyungc. Naaic se benx Yo^han buatc naaiv norm fangx. Da'nyeic dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, Tin-Hungh bun ninh duqv buatc naaic norm fangx, norm domh mbong zoi njiec koiv, zoi njiec koiv. Naaiv se naanc zingh cuotv yiem koiv, maaih norm domh mbong njangx jienv, zuqc zoi njiec koiv. Ninh mbuo hnamv daaih haaix nyungc? Mbong zieqc jienv douz. Hnangv jaax yie gorngv nor, mbuo gorngv heuc hlei-nqaiv yie gu'nguaaic lungh ndortv naaic. Maaih deix hlei-nqaiv naaic gengh hlo haic nyei. Maaih deix norm baav benx hleix-dorn. Hleix-dorn se gorngv ih zanc aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv hleix nor, norm hleix Tin-Hungh nyei buoz zaangv jienv nyei. Tin-Hungh longc ninh nyei buoz zaangv jienv lungh ndiev. Tin-Hungh longc ninh buoz zaangv jienv hleix. Norm-norm hleix yiem ninh ganh nyei dorngx. Meih maiv mingh zong yie, yie maiv mingh zong meih. Norm-norm hleix yiem ganh nyei dorngx. Mv baac maaih qangx baav mv deix hleix yiem mv zuqc ninh nyei dorngx, yiem mingh nitv fatv mbuo nyei lungh ndiev norm hleix. Mbuo mingh yiem mbuo nyei ndau-beih norm hleix, se gorngv mbuo nyei norm hleix mingh sorqv zuqc m'deix hleix-dorn nor, m'deix hleix-dorn haih daaih zong, haih daaih ndortv njiec mbuo nyei naaiv lungh ndiev. Se gorngv ninh daaih ndortv njiec mbuo lungh ndiev nyei ziangh hoc fih hnangv nyei, daaih benx yietc norm domh douz, weic zuqc ninh daaih duqv siepv haic. Ninh daaih corc jienv ndau wuov nziaaux la'haaix daaih, njopv benx douz daaih nor, se gorngv ninh ndortv njiec wuov koiv naaic, se gorngv ninh gengh hlo haic nyei hleix-nqaiv ndortv njiec koiv nor, fai hleix-dorn ndortv njiec koiv nor, za'gengh ndau wuov gamh nziex haic nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv hlaax benx yietc norm hleix-dorn, dongh wuov gauh faix mbuo nyei lungh ndiev. Mv baac aengx maaih ziex norm hleix gauh hlo mbuo yiem jienv naaiv ndau-beih, nduoh gouv, ziepc gouv, ziepc lengh gouv. Naaiv m'deix naaic ninh mv haih daaih zong mbuo, mv baac mbuo haih mingh zong ninh. Weic zuqc ninh gauh hlo mbuo, ninh qaqv zorqv mbuo mingh zong ninh gauh henv deix hnangv nor. Mv deix naaiv maaih hleix-dorn ninh guaax lungh ndortv njiec daaih naaic yaac haih benx norm douz nyei, zong njiec koiv. Naaiv se mv gaengh cuotv nyei sic, mv hiuv benx haaix nyungc, mv baac ninh gengh haih maaih hnangv naaic weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo, ninh gengh maaih hnangv nor. Liuz ninh haih njiec koiv mingh, zoux bun koiv nyei wuov maaih maengc nyei ga'naaiv buo gouv nyei yietc gouv daic. Mv baac mv nzengc buo gouv nyei yietc gouv hnangv oc. Liuz aeqv, wuov nzangv buo gouv nyei yietc gouv zuqc mietc hnangv nor. Wuov koiv nyei maaih maengc nyei ga'naaiv buo gouv nyei gouv zuqc mietc hnangv nor. Mbuo hnamv daaih se gorngv ninh ndortv njiec mbuo naaic nor, ninh zungv haih biaapv faaux mbuo nyei yiem nyei ndau-beih gu'nguaaic, zoux bun ndau-beih wuov goiv yienc hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx i norm nzatc. Ih hnoi mbuo duqv muangx deix i norm nzatc haic, bun mbuo mienh muoz duqv mangc ndaangc. Gengh benx wuov gamh nziex haic nyei fangx, benx gamh nziex haic nyei sic dongh oix cuotv yiem naaiv baamh gen, benx domh naanc zingh, dongh wuov Laauc Yaangh Ging-Sou jaa-ndaangc mbuox mbuo gorngv oix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Hnangv naaic, mbuo gengh oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Mbuo gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Jangx taux Ging-Sou gorngv yiem wuov Laauc Yaangh da'cietv zaang gorngv taux wuov deix zuangx lungh ndiev mienh, dongh yiem domh naanc zingh cuotv daaih wuov, caux zuangx I^saa^laa^en Mienh, wuov 144000 ceng Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo gorngv, Aamen, aamen. Njoux en se yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Njoux en se yiem ba'gi yungh dorn daaih. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv zuqc ndo wuov bieqc naaiv domh naanc zingh, mbuo duqv zipv faaux lungh ndaangc naaiv domh naanc zingh cuotv, yaac weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo duqv njoux en yiem ba'gi yungh dorn daaih. Se gorngv mbuo zuqc jiex naaiv domh naanc zingh 3 hnyangx bienx, hnangv maaih deix mienh porv mengh Ging-Sou gorngv nor, mv baac mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh, hnangv wuov deix 144000 nyei mienh nor, hnangv wuov deix yiem fingx-fingx mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei mienh yiem da'cietv zaang wuov, dongh wuov daaih souv jienv Tin-Hungh nyei weic baaux nzung ceng Tin-Hungh wuov, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Mv gunv buangh liuz naanc zingh aeqv, duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mv baac njoux en daaih fih hnangv nyei, yiem ba'gi yungh dorn daaih, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, ninh mbuo maaih ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo. Ninh mbuo buangh domh naanc zingh, mv baac ninh mbuo corc a'hneiv orn-lorqc haic nyei, nanv jienv daauh normh ceng Tin-Hungh. Aamen, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. Ndo wuov, mv deix domh naanc zingh nyei mienh, yiem jienv domh naanc zingh nyei mienh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo yaac haih maaih orn-lorqc sienx ceng Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic, mbuo zungv mv gaengh taux mv deix domh naanc zingh nyei qangx, mbuo duqv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh mi'aqv, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Mbuo horpc zuqc mangc mv deix jauv liuz bun mbuo maaih lamh hnamv, gorngv mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh oix ei jienv naaiv zoux cuotv. Mv baac mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv gunv yiem naanc zingh nyei qangx kouv deix, mv baac mbuo lingh wuonh duqv njoux, mbuo duqv buatc Tin-Hungh zoux nyei sic. Mbuo gengh a'hneiv haic gorngv Ging-Sou dongh gorngv wuov gengh ih zanc yiem m'zing duqv buatc aqv, gengh cuotv daaih doix-diuc aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mangc Laauc Yaangh Sou da'betv zaang 13 yiemc gorngv, Yie mangc jienv wuov zanc, yie aengx haiz norm domh jaangv yiem gu'nguaaic lungh ndaix jienv mingh, heuc jienv mingh, mbui nyei gorngv, Zuqc kouv aqv, zuqc kouv aqv. Yiem baamh gen nyei zuangx mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc wuov deix buo dauh fin-mienh oix biomv nzengc, zengc njiec nyei wuov deix buo norm nzatc. Buo dauh, naaiv se yiem naaiv 13 yiemc se biomv liuz biei norm nzatc aqv. Ih hnoi mbuo hoqc i norm hnangv, mv baac yiem 13 yiemc se biomv liuz biei norm nzatc aqv. Aengx maaih buo norm nzatc mv gaengh biomv. Norm domh jaangv ndaix yiem jienv gu'nguaaic lungh gorngv, Zuqc kouv aqv, zuqc kouv aqv. Weic zuqc mv deix siec norm nzatc biomv gaengh nzengc, aengx zengc buo norm nzatc aengx biomv aqv. Hnangv naaic aengx gauh kouv aqv. Nyungc mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix duqv cuotv mv deix orqv naanc zingh nyei qangx, mbuo gengh oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih duqv hnangv wuov deix da'cietv zaang wuov deix mienh muoz gorngv nor, laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh, mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Mv gunv maaih naanc zingh, mv gunv maaih doix-dekc jiu-baang wuov dauh daaih nduov mbuo zoux waaic sic, zoux la'hlopv doix-dekc Tin-Hungh, ngaengc, hnyouv ngaengc caux jienv ninh mbuo hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, mv baac mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh mi'aqv, mbuo duqv njoux en mi'aqv, mbuo duqv nzox mbuo nyei lui cing-nzengc mi'aqv, mbuo benx puix Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Nduov, Aamen, Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc njoux en se mbuo duqv daaih yiem ba'gi yungh dorn bun mbuo daaih, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc, bun mbuo hoqc jienv mingh, bun mbuo gauh maaih lamh hnamv jienv mingh, aengx gauh, Janx-Taiv waac gorngv gauh ตื่นเต้น ตื่นเต้น, Aa^me^li^gaa waac gorngv gauh maaih excitement. Mbuo mangc lungh ndiev mbuo maaih excitement, maaih lamh hnamv, ตื่นเต้น se nduov doix mbuo mienh waac gorngv mbuo haiz hnyouv daen-daen nyei zuov jienv aqv. Gengh duqv buatc cuotv daaih nyungc. Mv hiuv duqv hnangv nor ตื่นเต้น hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou gengh ตื่นเต้น haic oc, hnangv Janx-Taiv waac ตื่นเต้น haic gorngv, naaiv deix sic oix cuotv daaih. Mv gunv naaiv deix sic oix cuotv daaih mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv yiem Singx Nzung Sou 46 zaang ninh gorngv, Ging-Sou gorngv, maiv gunv wuom jiex laangc, domh mbong yaac haih ndanc dongz, oix domh koiv jiex laangc, zoh zoh nyei zungv nyungc-nyungc zuqc ndanc dongz nzengc, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex weic zuqc nyungc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac zoux mbuo nyei ndau kaux dorngx. Gorngv meih caux yie mbuo duqv sienx liuz, kaux Ziouv Tin-Hungh liuz, sienx kaux Ziouv Yesu liuz, mv zuqc gamh nziex. Mv gunv haaix nyungc sic oix cuotv daaih, hnangv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei orqc, hoqc hiuv nyei domh naanc zingh oix taux da'betv zaang naaiv koi da'cietv norm yienx maaih hnyungv, maaih sekv njiec nyei orqc, ndaamv-norm ziangh hoc liuz aengx maeqv nqoi yienx wuov zanc hnangv nor, tin-dorngh sekv njiec nyei ndaamv-norm ziangh hoc liuz aeqv, aengx hungh loh zuqv zoi njiec baamh gen, borngz mba'ong paeng-paengx nyei orqc, gamh nziex haic orqc, benx yietc norm fangx cuotv daaih, benx yietc nyungc ziex nyungc nyei gamh nziex nyei jauv cuotv daaih liuz aeqv, ndaangc oix dangv mingh taux ganh dauh liuz naaic deix dien waac benx waac naaic an jienv naaiv bun yaac fuqv fin-saeng hnamv caux jienv liuz dangv mangc gaax, maaih deix hnyouv daaih dau fai. Gauh camv mbuo buatc taux gorngv yiem Ging-Sou gorngv nor orqc, nyungc-nyungc orqc, mbuo baamh mienh zuqc daic fai yietc gouv, buo gouv nyei yietc gouv orqc, ih zanc naaiv zoi njiec ndiangx yaac maaih ndiangx-nyiemz fai orqc, haaix nyungc yaac zuqc daic buo gouv nyei yietc gouv orqc. Yiem wuov koiv nyei orqc, benx nziaamv buo gouv nyei yietc gouv, mbiauz yaac buo gouv nyei yietc gouv, nzangv yaac buo gouv nyei yietc gouv. Dangh yaac bun fin-saeng tengx hnamv jienv mangc gaax, weic haaix diuc buo gouv nyei yietc gouv orqc. Liuz aengx da'gaang naaic mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv deix sic cuotv daaih orqc, jangx gorngv biomv da'yietv norm nzatc orqc, borqc hnangv zorpc jienv douz orqc, zuqc njiec, zuqc njiec naaiv baamh gen hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, ging zien benx borqc fai orqc, hnangv jangx fin-saeng duqv porv mengh nor benx nziex hlieqv nqaiv fai douz nqaiv dongh yiem lungh ndortv njiec daaih orqc, fai aengx ndiangx buo gouv nyei yietc gouv buov qui nzengc, zieqc nzengc. O, gorngv daaih ging haiz benx yietc norm fangx zeiv gorqv ging gamh nziex nyei. Liuz aengx maeqv da'nyeic norm, biomv da'nyeic norm nzatc, hnangv nor, maaic mbong hnangv yietc norm domh mbong hnangv ziec jienv douz aengx zoi njiec. Jangx gorngv nor maaih benx nziaamv buo gouv nyei gouv, mbiauz yaac daic yiem wuov koiv nyei ga'naaiv yaac daic, yaac fih hnangv nyei oc, buo gouv nyei gouv, nzangv yaac zuqc zoux waaic fai oc mbienv waaic nzengc, buo gouv nyei gouv oc. Yiem naaiv deix yietc zungv nyei jauv cuotv daaih, mienh muoz, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc gengh maaih lamh hnamv, za'gengh hiuv duqv taux Ging-Sou liuz aeqv, mbuo buatc taux gorngv mv deix ih jaax hnoi nyei jauv-louc cuotv daaih bun mbuo oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh, jaa sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, jaa lorz Tin-Hungh camv, jaa maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, jaa hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, jaa maaih aengx daux gaux camv jienv faaux, doqc Ging-Sou camv jienv faaux, fongc horc camv jienv faaux weic Tin-Hungh nyei gong. Naaiv jangx jiez gorn nor benx dongh mbuo zoux nyei deix yietc zungv naaic benx ndaang nyei qiex mingh taux Tin-Hungh wuov, mingh taux Tin-Hungh dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei. Hnangv naaic nor, mienh muoz, mbenc jienv hnyouv, zuov jienv oc, zuov Tin-Hungh, zuov jienv Yesu daaih gengh benx maaih lamh hnamv haic nyei hnoi, dongh mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh taux wuov norm hnoi naaic mbuo gengh haiz oix heuc jiez gorngv, O, Haa^le^lu^yaa, fai a'hneiv haic, oix ceng Tin-Hungh orqc. Oix bun wuov norm hnoi taux fai? O, horpc oix mingh ndaangc se daaih bun norm hnoi taux laah. Oix mingh ndaangc se daaih bun norm hnoi taux. Yie buatc ndau wuov fin-saeng gorngv nyei laah, yie jangx taux buatc buo norm fangx lorqc. Se jangx fin-saeng gorngv yie mangc jienv buo norm fangx. Maaih norm fangx se wuov, ndau wuov borqc maaih douz ndortv yiem lungh orqc. Aengx taux da'nyeic norm fangx se buatc mbong maaih douz, dongh mbong naaic maaih domh douz mbeux cuotv benx norm mbong ziqv nzengc, gamh nziex gorx. Naaic maaih norm da'faam norm fangx nor, buatc hnangv gorngv maaih norm domh jangv nor. Domh jangv hlo daaih, yiem baav Ging-Sou naaic gorngv domh jaang-hieqv, domh jaang-hieqv ndaix jienv daaih. Naaiv laah, yie gorngv naaic yie buatc ih jaax lungh ndiev naaic, mv deix sic naaiv mv zuqc gorngv yiem, mv hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv yiem dieh norm, hnangv gorngv dieh norm mv zeiz yiem mbuo naaiv baamh gen cuotv fai, yiem dieh norm yiem lungh cuotv daaih fai nor. Mv baac se gorngv ih zanc naaiv mbuo mangc mbuo nyei wuov, mbuo mv bung Asia naaiv maaih ziex dauh, ziex norm guoqv ciouv haic guoqv aqv laac. Ninh mbuo zoux wuov domh congx biopv jienv ndiev ga'ndau ndiev hlo gorx. Ninh domh congx biopv jienv ndiev ndau ndiev naaic, ninh mbuo zoux daaih biopv jienv naaic, se gorngv ninh mbuo za'gengh buonv faaux gu'nguaaic lungh njiec naaiv gengh se laah, mbuo ziangx mi'aqv. Deix domh douz, yie hnamv daaih ninh mbuo zoux deix congx, zoux deix yunh ndongc naaic hlo. Naaic ninh mbuo mv zeiz zoux daaih mangc aqv, ninh mbuo zoux daaih buonv aqv. Maaih norm hnoi ninh mbuo buonv lorqc, maaih norm hnoi butv daaih haaix dauh hiuv duqv haaix dauh cuotv daaih zoux hlo qiex jiez fai hnyouv za'gengh waac naaiv, ninh mbuo heuc deix da'hanx zatv, zatv ninh mbuo mbu'ndoqv zatv hnangv naaic, deix domh congx daaih youz ndiev ndau ndiev faaux taux gu'nguaaic lungh, ninh aengx ndortv njiec mbuo nyei guoqv naaiv zungv daaih sung nzengc aqv. Ninh aengx gorngv taux domh jaangv, domh jaangv hieqv ndaix jienv daaih, ih jaax lungh ndiev nduqc mborqv jaax naaic, domh jaangv hieqv. Hnangv gorngv mbuo maaih cie ndaix, domh cie ndaix, domh cie ndaix. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv, mbuo mienh Ging-Sou mv hiuv, mv baac Janx Ging-Sou gorngv domh jaangv hieqv aqv. Ndaix jienv yiem gu'nguaaic lungh daaih, bungx douz njiec buonv mienh, o, gengh se daaih njang nzengc lorqc. Norm fangx nyei. Hnangv ih zanc Ging-Sou gorngv jienv, hnangv haaix naaiv deix sic Ging-Sou gorngv jienv nyei jauv naaic mv bungx ndortv, wuov deix sic oix cuotv daaih. Siepv fai donc wuov deix sic oix cuotv daaih. Liuz aeqv, nor mbuo aengx mangc gaax orqc, maaih i dauh fin-saeng aengx zuov jienv naaiv mangc gaax oix maaih deix hnyouv jaa orqc, taux naaiv deix jauv-louc, aengx taux naaiv deix hnoi-nyieqc, taux naaiv deix nzatc orqc. Hnangv naaic nor, zanc-zanc fin-saeng aac, mangc gaax oix maaih deix hnyouv daaih tipv daaih jaa taux deix ih muonz nyei Ging-Sou oc, ih muonz nyei koi nyei da'cietv norm yienx. Yie, ndau wuov mbuo laengz zingh yaac bun fin-saeng gorngv, gorngv duqv muonc aqv. Mbuo ziex dauh fin-saeng yaac tengx jienv gorngv taux mv deix naanc zingh fai siem zingh taux mbuo daaih. Yie jangx taux joux oix gorngv joux bun mbuo lomh nzoih sienx Yesu nyei mienh gorngv, ih zanc mbuo daaih yiem jienv norm hoc aqv nyei. Ih zanc mbuo daaih yiem jienv norm qangx aqv. Maaih deix se ndau wuov Yo^han ninh buatc ziex ziex nyungc nyei heiv sic. Mbuo ih zanc yaac buatc deix aqv. Mbuo buatc deix mv baac se ndau wuov mv gaengh ndongc Yo^han buatc naaic muonc. Bun mbuo Yesu mienh yietc zungv jangx taux gorngv m'deix sic daaih taux mbuo, daaih yiem jienv mbuo Yesu mienh nyei ziangh hoc aqv. Nor mbuo bieqc hnyouv taux norm qangx se Saadaan nyei qangx, bun ninh zoux mv deix waaic sic nduov mbuo baamh gen. Mbuo, yie haiz mv joux waac longx nyei tengx mbuo gorngv taux haaix nyungc naaic mv haih longx jienv mingh aqv, daaih ziouc maaih waaic jienv mingh hnangv nyei. Mbuo oix zuqc, oix zoux haaix nyungc oix zuqc gaanv aqv, oix zoux kuv sic oix zuqc gaanv aqv. Mv dungx gorngv hnangv hnoi, hnangv hnoi, hnangv hnoi ninh corc longx aqv, mv maaih hnoi longx. Mbuo daaih zuqc caangv zoux kuv sic hnangv. Mbuo buatc maaih ziex dorh wuov, gengh korv-lienh mv liuz, maaih ziex dorh mienh mv hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo ziex dorh mienh guai mienh, butv-zoih mienh, maaih qangx gorx mv baac ninh mbuo mv longc mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh mbuo daic liuz mbuo nyei maengc liuz ninh mbuo mingh haaix, mbuo Yesu mienh mbuo hiuv nyei oc. Mbuo daic liuz mbuo mv diuh maengc liuz mbuo mv duqv mingh caux Yesu yiem. Mbuo korv-lienh haic, mbuo korv-fiqv haic ninh mbuo ziex dorh nyei, ninh mbuo horpc zuqc hiuv mv baac ninh mbuo mv laengz zipv mbuo nyei Yesu. Hnangv nor nduov, da'yietv nyungc se tengx mbuo, mbuo yiem jienv norm hnoi, dongh fin-saeng gorngv jiex daaih mv deix jauv naaiv deix Laauc Yaangh Sou da'betv naaiv, oc, liuz bun mbuo ganh oix zuqc sienx mienh yaac oix zuqc maaih nyungc mbungh mbuo ganh hiuv duqv gorngv taux hnoi buonc deix sic cuotv hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh mbenc ziangx oix maaih nyungc jauv cuotv. Ih jaax hnoi maaih ciouv haic nyei ziex nyungc bun mbuo. Yaac bun mbuo hnamv taux Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Mv gunv baamh gen mbungh mbienv ndongc naaic, mv baac mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei. Mbuo yaac mv mbungh mbienv. Mbuo mv mbungh mbienv se mbuo nyei Tin-Hungh kaux duqv wuonv, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo ganh nor mbuo yaac mv haih hingh jiex. Tin-Hungh yaac laengz ziangx waac bun mbuo hingh jiex, hingh jiex mv deix oc. Se mbuo nyei lingh wuonh, mbuo duqv hingh naaic mi'aqv. Mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem, mbuo haiz a'hneiv, mbuo haiz njien-youh nauc nyitc se ndau wuov ih zanc nyei la'nyauv sic taux mbuo mv baac mbuo haiz maaih njien-youh nyei, maaih baengh orn nyei weic zuqc mbuo norm baamh gen naaiv mv zeiz mbuo nyei, mbuo mv yiem naaiv, mbuo mv yiem lauh nyei. Mbuo hnangv nor zoux mv deix sic taux mbuo la'nyauv mbuo daaih mbuo da'yietv naaiv se yie longc wuov joux waac gorngv taux lungh ndiev maanc mienh mbuo nyei muoz-doic, ganh sai jaux sai li, sai paanh zungv muoz-doic zungv mbuo nyei gorx mbuo zungv sienx mbuo nyei Ziouv. Mbuo haih korv-lienh haic ninh mbuo, korv-fiqv ninh mbuo. Mv deix sic naaiv daaih mbuo yaac biaux mv ndutv, ninh mbuo yaac biaux mv ndutv, mv baac mbuo se maaih lamh hnamv yiem Ziouv. Ninh mbuo, mbuo mv mbuox ninh mbuo hiuv nor, ninh mbuo gengh baeqc baeqc zengx wuov zuqc kouv hnangv, zengx wuov zuqc mv deix zeqc naanc zeix ninh mbuo. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv hoqc hingv maaih haaix nyungc longx bun ninh mbuo. Mbuo haih korv-lienh ninh mbuo nor, mv haih nor zoux mbuo. Zanc nor hoc nor mbuo maaih nduqc nyungc mbuo haih zoux se nduov, mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo yaac hiuv duqv daaih caux mbuo sienx mbuo Tin-Hungh nqa'haav laai hnoi maaih. Mv gorngv nqa'haav laai lorqc, ih zanc zungv maaih zeqc naanc, maaih ziex nyungc la'nyauv mbuo, seix jienv mbuo daaih aqv. Longc jienv se wuov mbuo jangx taux Yesu heuc sai-gorx mbuo, Matv^taai Sou 28 wuov, doqc 1 njiec 18, 19 gorngv taux mbuo zuqc mingh mbuox maanc fingx hiuv duqv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh. Gauh longc jienv nor, yie mangc daaih mbuo mv haih nor zoux aqv. Mbuo zuqc mingh mbuox mienh muoz yaac caux jienv mbuo hiuv, caux jienv mbuo yaac sienx mbuo Tin-Hungh. Weic zuqc ปัญหา daaih mbuo daaih gorngv mv ziex aqv. Ih ndorm yaac fuqv fin-saeng gorngv dorh mbuo buatc wuov la'nyauv sic, mbuo gorngv mv ziex aqv. Mv baac mbuo haih biaux duqv cuotv se mbuo oix zuqc sienx mbuo Tin-Hungh. Hnangv E^fe^so da'nyeic zaang 10 yiemc ninh gorngv heuc mbuo Tin-Hungh zeix mbuo, tengx buo dauh zeix mbuo daaih zoux kuv sic wuov. Mbuo zoux kuv sic naaic, heuc mienh daaih hiuv mbuo Tin-Hungh, hiuv mbuo Yesu. Mbuo zoux kuv sic naaic, mbuo dorh kuv fienx bun mienh yaac zeiz, mbuo yaac zoux njang, mbuo yaac zoux nyungc kuv nyungc zeiv, bun mienh haih bieqc mbuo Tin-Hungh nor, mbuo haih njoux ninh mbuo maengc. Mbuo mv maaih haaix nyungc njoux ninh mbuo, mv maaih haaix nyungc haih tengx ninh mbuo, mbuo maaih haih tengx nduqc nyungc. M'daaih heuc ninh mbuo daaih sienx mbuo Tin-Hungh, haih biaux cuotv deix la'nyauv sic hnangv. Yie hnamv daaih gorngv camv yaac camv dauh yaac bieqc hnyouv nyei. Mbuo da'nqaang gorngv joux wuov gorngv taux mbuo m'daaih yiem jienv deix la'nyauv sic nyei qangx naaic. Hnangv wuov mungz zaaux jienv norqc fai mbuo zaaux jienv mbiauz wuov, deix mbiauz yiem naaic mungz gu'nyuoz naaic. Ninh daaih bieqc ziouv tor mungz cuotv nor, ninh daaih kouv ziangx aqv, daaih bieqc ziouv daaih duqv ziangx aqv. Ih zanc naaiv yie gorngv se mv zeiz gorngv doqc mv sienx nyei mienh, mv baac mbuo yietc zungv se mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo daaih hnangv nor yiem mungz nor zaaux jienv mbuo. Mv duqv hnyouv ngaengc, oix zuqc hnamv taux mv deix naanc zingh taux mbuo, taux mbuo seix zaangc ih zanc naaiv, la'nyauv taux mbuo naaic, mbuo maaih nduqc diuh jauv haih biaux se mbuo zuqc sienx kaux Yesu, sienx mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, Yesu nduqc dauh hnangv, haih mingh taux, haih biaux duqv ndutv deix domh heiv sic, domh naanc zingh. Dongh ih ndorm ziex dauh fin-saeng gorngv daaih mv deix wuov, Naanc zingh naaiv yie mv zuqc da'nqaang aengx gorngv, mv baac bun mbuo yietc zungv hiuv gorngv mbuo hnangv haaix nor haih biaux nyei, mbuo haaix nor haih biaux duqv cuotv nyei, mbuo haaix nor haih tiux duqv. Bun mienh waac maaih joux gorngv biaux taux koiv, eix leiz se mv zeiz dongh wuov domh ndaaih koiv, biaux ndutv mingh nyei. Mbuo mienh waac maaih joux ninh gorngv mbuo haaix nor haih biaux duqv ndutv norm ปัญหา nyei. Maaih nduqc nyungc hnangv. Mbuo zuqc sienx Yesu, zuqc sienx Tin-Hungh. Mbuo mienh muoz mbuo mv zeiz gorngv naaiv gorngv doqc, mv baac za'gengh zien waac se mbuo haih biaux ndutv deix ปัญหา se oix zuqc sienx Tin-Hungh. Yie gorngv aengx gorngv muonz dien, mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo nyei orqv sin daaih biaux mv ndutv lorqc. M'daaih mv deix zeqc naanc m'daaih nyauv jienv mbuo daaih, hoic jienv mbuo daaih, mv baac mbuo haih biaux ndutv se lingh wuonh nyei aqv. Lingh wuonh se mbuo haih gorngv mbuo nyei Tin-Hungh haih dorh mbuo lingh wuonh mingh goux. Hnangv naaiv lomh nzoih sienx Tin-Hungh gauh longx jiex. Mbuo buatc naaiv nzauh zingh nyei jauv taux mbuo camv haic. Yie gorngv camv yaac camv nyei nor, yie gorngv deix ndaangc oc, yie gorngv mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, aengx duqv dorh mbuo daaih juangc jienv hnamv taux oc gorngv mienh muoz ih zanc mbuo zungv yiem jienv naaiv deix caamx, yiem naaiv deix ziangh hoc aqv, dongh setv mueiz nyei hnoi naaiv deix sic cuotv daaih, ziex nyungc nyei jauv cuotv daaih. Ih zanc mbuo zungv yiem jienv naaiv deix qangx gu'nyuoz aqv, mbuo horpc zuqc hnamv nyei, mv zeiz kungx hnamv, oix zuqc hnamv nyungc gauh camv oc, oix zuqc hnamv tin-dorngh dongh mbuo yietc liuz yiem wuov gauh camv fai mbuo oix hnamv baamh gen, dongh mbuo zungv oix zuqc buangh jienv kouv naanc, buangh jienv ziex nyungc nyei sic, dongh mbuo ih zanc buangh jienv aqv, mbuo se aengx hnamv dongh mv wuonv nyei naaiv baamh gen fai horpc zuqc hnamv tin-dorngh oc, dongh yietc liuz nyei wuonv nyei gauh camv oc. Mienh muoz gengh maaih eix leiz haic bun taux mbuo, nor bun mbuo jangx jienv oc, jangx jienv oc, liuz dongh mbuo sienx nyei wuov deix hnamv Tin-Hungh gauh camv jienv faaux, maaih buonc lorz qangx zoux fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Liuz dongh mv gaengh sienx kaux wuov deix oc, yaac tov mbuo koi hnyouv daaih sienx kaux naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv dauh Tin-Hungh benx mbuo nyei maaih lamh hnamv dorngx gunv nyei naaiv baamh gen maaih hnyouv sic haih hoic mbuo mv baac hoic mv duqv mbuo nyei lingh wuonh fai mbuo nyei wuonh baeqv oc. Hnangv naaic nor, dangh aengx bun Janx-Fin fin-saeng oc, Janx-Fin fin-saeng aac, mangc gaax maaih deix hnyouv aengx tipv deix, aengx jaa deix oc, yiem naaiv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei jauv oc. Tov zorqv yie, Yauh Fuqv fin-saeng die caux Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng caux Zanc Zoih fin-saeng, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh bun ih ndorm ih muonz duqv lengc jeiv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, yaac duqv haiz Yauh Fuqv fin-saeng die njaaux yiem Laauc Yaangh Ging-Sou da'8 zaang, gengh yaac porv duqv mengh porv duqv muonc bun mbuo. Liuz mienh muoz aac, mbuo ih muonz mbuo yiem naaiv juangc jienv muangx haiz Yauh Fuqv fin-saeng die njaaux Ging-Sou za'gengh tengx duqv mbuo camv haic. Yie ganh yaac maiv maaih haaix nyungc jaa. Yie oix longc dongh Matv^taai 25 zaang da'1 yiemc mingh taux 13 yiemc Ging-Sou naaiv, mv baac Ging-Sou ndaauv nyei, mv baac yie mv doqc aqv. Yie haiz Yauh Fuqv fin-saeng die njaaux jienv taux Laauc Yaangh Ging-Sou da'8 zaang mingh gorngv taux mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc taux zinh ndaangc, mbuo buatc taux yiem ih jaax hnoi lungh ndiev yietc hnoi, mv beiv yietc hnoi, yietc hnoi maaih gorqv yienc siang tiuv jienv daaih, tiuv jienv, tiuv jienv daaih. Liuz mbuo ih zanc mbuo hnamv taux gorngv mbuo yiem jienv baamh gen nyei kouv naanc fai baamh gen nyei naanc zingh mbu'ndongx qangx, deix jauv ndau mbuo yietc zungv mbuo mouz dauh mbuo maiv daaih biaux duqv ndutv. Liuz yie oix longc dongh naaiv douc Ging-Sou daaih tengx yie ganh, kuinx yie ganh, yaac yie sienx gorngv yaac haih kuinx duqv mienh muoz, yaac tengx yie ganh ging hnyouv, yaac haih tengx duqv mienh muoz ging duqv hnyouv. Yie longc i joux waac gorngv taux dongh wuov guai nyei siang-mbuangz caux hngongx nyei siang-mbuangz, dongh i joux waac naaic hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv ih jaax hnoi mbuo lungh ndiev yietc zungv mbuo sienx Yesu mienh daaih mbuo daaih hnangv siang-laangh. Mbuo hnangv siang-mbuangz oc, mbuo jiu-baang hnangv siang-mbuangz. Ziouv Yesu laaic siang-laangh. Mbuo mbenc jienv zipv siang-laangh, weic zuqc zaih deix nziouv deix mv baac Ziouv laengz nyei waac ninh mv guangc mbuo, ninh laengz nyei waac ninh zungv oix zuqc zoux ziangx. Hnangv naaic, liuz aqv, tengx mbuo, mbuo mangc taux da'yietv joux gorngv taux guai, guai nyei wuov deix siang-mbuangz. Ninh mbuo mbenc ziangx mbungh jienv zuov zipv siang-laangh. Mbuo hnamv gorngv m'deix naaic siang-mbuangz naaic, mbuo hnamv dongh yiem Ging-Sou gorngv deix naaic biaa dauh guai nyei sieqv-dorn nyei eix leiz se benx waac-beiv njaaux mbuo, tengx mbuo, bun mbuo ih zanc mbuo zorng-mbenc taux mbuo nyei maengc mbungh jienv zipv mbuo nyei Njoux Ziouv daaih da'nyeic nzunc. Mienh muoz aac, mbuo nyei Njoux Ziouv daaih mv nzunc se mv zeiz weic daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh. Ninh daaih weic siemv dingc mbuo lungh ndiev mienh mouz dauh mienh nyei zuiz. Maiv gunv mbuo sienx fai mv sienx, ninh zungv oix zuqc siemv mbuo mouz dauh mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo haaix dauh za'gengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu yaac zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, ndau wuov dauh za'gengh duqv caux Ziouv. Hnangv naaic mbuo siang-mbuangz, mbuo hnamv gorngv mbuo benx za'gengh benx siang-mbuangz nor, mbuo oix zuqc zorng-mbenc haaix nyungc? Mbuo mangc taux deix biaa dauh sieqv-dorn ninh zorng-mbenc ninh mbuo nyei youh oc, mbenc ziangx ninh mbuo nyei youh dapv jienv baengh. Haaix zanc buatc ninh mbuo nyei dang, youh aav lamh deix liuz, aav lamh deix liuz, gaanv deix dinh, gaanv deix dinh, dinh bun youh maiv nqaai, dang zanc-zanc ziec jienv, bun ninh mbuo ging jienv hnyouv zuov jienv siang-laangh. Mbuo hnamv taux gorngv ih zanc mbuo Yesu mienh, mbuo jiu-baang se benx siang-mbuangz. Mbuo longc jienv mbuo oix zuqc dinh youh se hnangv haaix nor dinh youh. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo, tov Singx Lingh njaaux mbuo, liuz bun mbuo nyei maengc yiem horpc, yiem puix Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac ndorm zinh nziouv hmuangx, mbuo jienh doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc fei fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yiem wuov Singx Nzung 1 zaang 2 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Weic daaih gorngv Ging-Sou nyei waac se za'gengh maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo. Liuz Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh ziangh jienv nyei waac, haih tengx mbuo, haih tengx mbuo, bun mbuo haih ging jienv hnyouv mbungh jienv zuov zipv mbuo nyei Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc. Eix leiz se mbuo ziux yiez fei fangv se eix leiz dongh naaiv naaic, maiv dingc liouh, mv maaih norm ziangh hoc. Maiv gunv mbuo bueix njormh maiv hiuv nyei ziouc mv baac nyie daaih, jiez sin daaih, zoux jienv gong, yangh jienv jauv, kapv jienv cie lo haaix, mbuo yaac fei fangv jienv Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv tengx mbuo nyei maengc, bun mbuo ging jienv hnyouv mbungh jienv zipv Ziouv. Naaiv se dinh youh aqv. Liuz mbuo mangc taux gorngv liuz aqv, mbuo longc jienv mbuo nyei maengc ih hnoi mbuo yiem jienv naaiv baamh gen, mbuo yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx. Liuz mbuo zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc daaih bun ninh cing-nzengc nyei, horpc nyei. Liuz mbuo mbenc, bun mbuo mbenc jienv zipv mbuo nyei Njoux Ziouv daaih. Hnangv naaic mbuo mangc duqv yiem 10 wuov yiemc ninh gorngv, liuc leiz ziangx oc, liuc leiz ziangx. Mbuo mangc gorngv taux liuc leiz ziangx wuov deix oc, wuov deix biaa dauh, mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc se mbuo mangc taux wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo liuc leiz ziangx ninh mbuo nyei youh. Ninh mbuo taux ziangh hoc hnangv nor, ninh mbuo ziouc siang-laangh daaih taux ninh mbuo duqv njien-youh orn-lorqc nyei gan jienv siang-laangh bieqc cing-jaa hinc nyanc hnaangx. Eix leiz se Ziouv Yesu daaih norm hnoi, mbuo duqv Ziouv Yesu zipv mbuo mingh caux Ziouv yiem dongh njien-youh orn-lorqc nyei guoqv se tin-dorngh. Ninh da'nyeic joux mbuo mangc taux gorngv hngongx nyei siang-mbuangz. Hngongx nyei siang-mbuangz hnangv haaix nor mbuo mangc hnamv taux gorngv, ih jaax hnoi mbuo hngongx nyei siang-mbuangz naaic, mbuo kungx gorngv mbuo sienx Yesu, sienx Yesu, mv baac mbuo daaih ndorm muonz mbuo maiv daux gaux, maiv doqc Ging-Sou, maiv fei fangv, maiv oix kauv hoqc Ziouv nyei waac. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv naaic, dongh mbuo mv oix dinh youh aqv. dongh mbuo taux ziangh hoc mbuo nyungc zeiv daaih mbuo nyei youh nqaai se hnangv nor mbuo mv daux gaux mbuo nyei, mbuo mv daux gaux mv doqc Ging-Sou mv dorh Ziouv nyei waac dorh daaih zorc mbuo nyei maengc daaih yiem horpc yiem puix Tin-Hungh. Dongh hnangv hngongx wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn, beiv hnangv mbuo mangc taux gorngv, ninh gorngv taux setv mueiz haaix nor, liuz mbuo buatc yiem, mbuo mangc dongh maaih yietc kang Ging-Sou yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai yiem da'faam zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, beih zanc hnangv sienx Tin-Hungh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Ih jaax hnoi mbuo gorngv hngongx nyei siang-mbuangz se hnangv nor, mbuo kungx gorngv mbuo guangc mienv liuz sienx Yesu, leiz-baaix yaac maiv oix zoux, maiv oix daux gaux, maiv oix doqc Ging-Sou, mienh njaaux zunh doz maiv oix muangx. Mbuo beih zaangc gorngv mbuo sienx Ziouv mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo maiv nyiemc mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Se hnangv hngongx wuov deix sieqv dorn, yiem wuov 12 wuov yiemc Ging-Sou gorngv hnangv hngongx wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn taux ziangh hoc siang-laangh daaih taux, siang-laangh dau, Yie gorngv zien nyei, yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Dongh naaiv oc, setv mueiz se gorngv mbuo mv mbenc, mbuo hnamv taux gorngv mbuo mv mbenc mbuo nyei maengc daaih zuov jienv zipv siang-laangh taux setv mueiz, mbuo nyei siang-laangh dau gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo. Hnangv naaic mbuo hnamv taux yie juangc, yie dorh mv deix i joux waac dorh daaih juangc jienv naaic, yie yaac donv yie ganh, yaac donv mienh muoz, tengx mienh muoz ging hnyouv zorng-mbenc mbuo nyei maengc zuov Ziouv. Liuz yaac jangx taux dongh wuov yaac fuqv saeng die njaaux jienv Ging-Sou mingh, yie hnamv taux dorh mbuo mangc, mbuo hnamv taux dongh mbuo nyei lungh ndiev hnamv taux gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh ndongc haaix ninh zungv oix zuqc ninh zoux ziangx, mv baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv gorngv-baeqc. Ninh laengz nyei waac daaih yietc baeqv buonc baeqv zien. Mbuo buatc Tin-Hungh laengz nyei waac bun Noyaa gitv lungh ndiev, Ziouv zoux ziangx mi'aqv. Ziouv longc wuom yiemx wuom mietc wuov gitv lungh ndiev. Liuz, dongh mbuo mv gitv lungh ndiev, Ziouv laengz jienv waac, houv jienv waac oix longc douz mietc buov qui mbuo norm lungh ndiev. Mbuo hiuv duqv gorngv zaih deix nziouv deix daaih ndongc haaix daaih mv da'maaih. Mv hiuv duqv mbuo mv seix fai da'nyeic seix mbuo mv gaengh hiuv, weic zuqc Ging-Sou ninh mv maaih fiev jienv gorngv ziangh hoc mbuox mbuo. Liuz mbuo yietc zungv oix mbuo mienh muoz caux jienv mbuo dauh dauh mbuo zorng-mbenc mbuo nyei maengc, ging jienv hnyouv mbungh jienv zuov mbuo nyei Njoux Ziouv daaih. Maaih gunv yiem baamh gen maaih ziex nyungc kouv naanc, ndongc haaix aqc mbuo yaac njiec qaqv diev jienv, diev jienv mbuo aengx zoix jaa jorm hnyouv, aengx zoix jaa daux gaux camv, zoix jaa doqc Ging-Sou camv, bun mbuo nitv fatv Ziouv camv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie mv maaih waac jaa camv mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh, laengz zingh oc. Orqc, wuov zanc fin-saeng duqv dorh mbuo daaih hnamv taux naaiv deix 10 dauh siang-mbuangz. Gauh kaav aqv, benx haaix deix siang-mbuangz? O laah, haaix dauh aengx oix benx hngongx deix siang-mbuangz lorqc, mv baac mbuo oix benx goix deix, mv baac mbuo nyei fiem-fingx nziaaux benx hngongx deix nyei. Mbuo nyei jiu-baang naaic kouv jangx sienx naaic buatc mbuo guai nyei, buatc hnangv fin-saeng gorngv naaic buatc guai nyei, gorngv mbungh hnyouv la'haaix, mbungh daux gaux la'haaix, doqc Ging-Sou fai fangv Ging-Sou la'haaix naaic buatc mbuo za'gengh guai haic. Mv baac sienx lauh sienx lauh zoux naaiv hngongx mi'aqv. Benx loz-mienh loz, wuov sienx Tin-Hungh daaih lauh nor, zoux naaiv buatc lueic taux deix jauv la'haaix, mv oix zoux la'haaix nor, hnangv Ging-Sou gorngv benx hngongx deix mienh mi'aqv. Lamh meih ganh mbungh longx oc, meih ganh benx hngongx deix fai nor meih oix zuqc faix fim oc. Zaah gaax, zaah gaax wuov, oix zuqc hnoi zaah gaax mbuo nyei youh nqaai fai youh buangv oc, hnangv jangx zanc fin-saeng gorngv nor, meih nyei maengc ndorm muonz meih lorz Tin-Hungh ndongc haaix camv, ndorm muonz meih daux gaux caux Tin-Hungh nyei fai, ndorm muonz meih doqc Ging-Sou nyei fai, ndorm muonz meih fei fangv Ging-Sou nyei waac nyei fai, norm-norm leiz-baaix meih jorm hnyouv mingh zoux leiz-baaix nyei fai, meih jorm hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei fai, meih ganh zaah gaax meih ganh nyei maengc. Naaiv deix naaiv benx dongh meih mbenc youh aqv, dongh meih mbenc jienv meih nyei maengc se youh naaic se benx nyungc zeiv. Naaiv se dongh meih mbenc jienv meih nyei maengc caux Tin-Hungh gorngv meih gengh mbenc jienv hnyouv, meih gengh mbenc jienv benx Ziouv Yesu nyei siang-mbuangz, zuov jienv Ziouv Yesu daaih zipv meih fai? Orqc, naaiv deix jauv, naaiv deix jauv-louc se benx nyungc zeiv gorngv taux gorngv meih gengh mbenc ziangx fai? Mienh muoz, meih mbuo mbuo njormh nzengc nyei fai oc? Mbuo haiz sekv-sekv wuov, jiu tong deix oc, jiu tong deix caux yie mbuo oc, mangc gaax. Orqc, maaih camv dauh nyei yiem naaiv. mborqv deix nzaangc, meih mbuo duqv mbenc ziangx nyei fai? Meih mbuo maaih mbenc ziangx youh nyei fai oc? Naaiv nor tov fungx deix mbu'ndongx nyei daaih maah, fungx deix fangx, fungx deix mba'nziu, fungx deix biangh daaih oc. Bun cing gorngv meih mbuo ziouc se mv gaengh faaux coux njormh oc. Naaiv nor ziouc se caux yie mbuo yiem naaiv longc hnyouv nyei muangx jienv oc. Laengz zingh oc. Gorngv liuz ninh mbuo jiez sin daaih zatv deix mba'nziu liuz bun ninh mbuo aengx gauh nzang dien. Laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz, deix mienh muoz oc, ziex dauh yiem naaiv duqv caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv liuz, fiev nzaangc bun mbuo oc. Hnangv naaiv nor orn hnyouv doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei hnangv jangx nyungc zeiv wuov oc, gorngv taux jangx mbuo aengx nzuonx dangh, nzuonx gorngv diqv dien liuz dangh bun fin-saeng, jangx yie an norm waac naaic bun wuov yaac fu fin-saeng liuz dangh mbuo mingh taux naaiv norm waac naaic. Mv baac hnangv jangx mbuo gorngv taux naaiv deix jauv, maaih ziex norm fangx zeiv cuotv daaih oc. Nziex za'gengh haih benx fangx zeiv, za'gengh hnangv naaiv nor cuotv daaih ei jienv Ging-Sou oc, nyungc-nyungc hnangv gorngv borqc fai borqc zorpc jienv douz se za'gengh maaih oc, zien hnangv borqc zorpc jienv douz njiec daaih fai, fai benx domh yunh fai mbuo yaac mv hiuv oc. Haih benx zuqc mingh nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix sic hnangv haaix cuotv daaih liuz, jangx setv mueiz gorngv oc, domh jaangv heuc jienv gorngv naaic, domh jaangv haih gorngv waac nyei oc. Mbuo zuov jienv mangc gaax, hnoi taux naaic, gorngv mbuo haiz domh jaangv gengh gorngv waac gorngv heuc jienv zuqc kouv aqv, zuqc kouv aqv loh oc. Yiem baamh gen nyei zuangx mienh oix zuqc kouv aqv, weic zuqc wuov deix buo dauh fin-mienh oix biomv nzengc njiec wuov deix buo norm nzatc, wuov norm ziangh hoc. Hiuv duqv gorngv gengh domh jaangv, zien-zien domh jaangv ndaix jienv guaix lungh hnangv naaiv nor gorngv waac cuotv daaih bun mbuo za'gengh buatc fai hnangv naaiv nor fai, fai hnangv dongh ih zanc, ih zanc hnoi Kim Jong Un Gauh Liz nyuoz oc, wuov zanc-zanc se ninh nyei ขีปนาวุธ oc, ninh mbenc yaac oix buonv Gauh Liz daaih fai hnangv ih zanc wuov Russia mbenc nzoih wuov ninh domh da'daanx nuclear fai, oix benx naaiv deix fai. Mv baac maiv gunv hnangv haaix mienh muoz, setv mueiz naaiv deix sic oix cuotv daaih oc, mbuo oix zuqc mbenc ziangx hnyouv, mbenc ziangx hnyouv hoqc hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh liuz jorm hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, camv jienv faaux oc. Hnangv nor, fin-saeng aac, nor nzuonx taux jangx waac naaic dongh wuov naaic fin-saeng gauh camv oc. Ging-Sou gorngv taux buo gouv nyei gouv zuqc daic fai buo gouv gouv buov qui nzengc fai buo gouv nyei gouv benx nziaamv nzengc. Fin-saeng mangc gaax maaih deix haaix nyungc oix jaa fai lengc jeiv maaih deix haaix nyungc eix leiz yiem naaiv deix waac fai aengx maaih deix haaix nyungc jaa bieqc oc yiem ih muonz nyei hoc dauh oc. Buo gouv nyei gouv se benx wuov bun mbuo buatc taux gorngv gengh camv haic, camv haic nyei, wuov lungh ndiev zuqc mietc, camv haic nyei, wuov yiem koiv nyei ga'naaiv zuqc daic, camv haic nyei wuov wuom zuqc benx nziaamv. Zungv taux buo gouv nyei gouv naaic bun mbuo buatc taux gorngv benx camv haic nyei aqv. Mv hiuv wuov za'gengh hiuv dingc haaix dauh duqv mbuo mengh mengh gorngv buo gouv nyei gouv se haaix nyungc nziex lai jiem fin-saeng hiuv mbe ninh deix naaic dangh ninh. Mv baac camv se benx wuov buo gouv nyei gouv se benx mbuo buatc taux gorngv gengh camv haic, zungv mingh taux buo gouv nyei gouv. Hnangv ih zanc mbuo maaih wuov siec cin billion nyei mienh naaic, buo gouv nyei gouv naaic daaih benx wuov 2000 billion nyei wuov mienh mi'aqv, zuqc daic. Naaiv mbuo buatc taux yiem wuov, mv daan buo gouv nyei gouv hnangv, maaih biei gouv nyei yietc gouv caux jienv yiem Laauc Yaangh da'luoqc zaang wuov, maeqv nqoi da'feix norm yienx wuov, maaih sic, maaih maengh lunx wuov, dorh jienv daic nyei jauv daaih daic mbuo baamh mienh longc wuov mborqv domh jaax caux wuon-baengc caux wuov ziex nyungc wuov hei sic daaih daic mbuo baamh mienh biei gouv nyei yietc gouv yaac maaih nyei. Naaiv bun cing taux gorngv gengh camv haic, wuov nyungc gengh benx hniev haic camv haic nyei jauv. Benx hnangv nor. Dauh deix biei gouv nyei jauv-louc bun mbuo buatc hnangv naaic. Kaeqv fin-saeng fai gau, dauh fin-saeng duqv gorngv duqv nyei oc, wuov biei gouv nyei gouv haaix nyungc, haaix nyungc nzaangc cuotv daaih hnangv nor. Mangc gaax, lengc jeiv nyei mbuo buatc taux gorngv orqc, naaiv se benx yietc norm fangx zeiv benx gengh gamh nziex haic nyei, benx gamh nziex haic nyei se benx domh sic orqc, mv zeiz faix-fiuv sic, mv baac benx domh sic yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih gengh benx gamh nziex haic nyei jauv weic zuqc daic nyei mienh za'gengh daic duqv camv haic orqc, fai cuotv daaih nyei sic dongh gamh nziex nyei jauv fai zuqc douz buov nyei dorngx, zuqc douz buov qui nyei jauv, yaac za'gengh zuqc buov jangv haic orqc, benx gamh nziex haic nyei jauv nor mienh muoz. Naaiv deix jauv cuotv daaih nor mbuo gengh oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv. Gorngv mingh gorngv daaih yaac haaix zanc yaac zuqc zanc-zanc jangx jienv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux. Fin-saeng, maaih diuc caux maiv gaengh nzengc, caux aengx zengc, wuov aengx zengc wuov buo gouv mingh mi'aqv, aengx zengc i gouv, se weic zuqc mv gaengh taux nqa'haav laai. Mv gaengh taux nqa'haav laai corc aengx maaih domh naanc zingh aengx hoic jienv mingh nyei. Corc se wuov lungh ndiev corc se mv gaengh zuqc buov qui nzengc. Naaiv aengx maaih i gouv nyei, wuov aengx maaih deix nyei corc zengc njiec nyei, aengx maaih faanv lunc jienv mingh, aengx maaih wuov biomv buo norm nzatc daaih ni. Se gorngv mietc nzengc nor mv maaih nzatc biomv aqv, aengx maaih sic, aengx maaih doz siec norm bunh, biomv liuz nzatc aengx doz siec norm bunh njiec. Naaiv bun cing gorngv aengx maaih mienh zengc njiec nyei, aengx maaih baamh gen naaiv corc zengc jienv nyei, liuz aengx maaih mborqv domh jaax, nqa'haav laai nzunc domh jaax. Mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh naaiv gengh wuov maiv gunv daic oc, liuz mv hiuv duqv mbungh zinh hoc hnoi jangx fin-saeng gorngv nor, wuov hnoi wuov Russia mborqv gau, zuqc wuov Ukraine naaiv bung aengx mborqv jienv daaih zunc ninh mbuo cuotv, ninh mbuo janx-baeng biaux. Liuz aeqv, wuov maaih dauh baeng-bieiv benx ganh fingx Janx daaih tengx Russia wuov gorngv mbuox wuov Putin gorngv, meih gengh oix zuqc longc nuclear aqv. Longc mv zungx longc wuov seix wuov nyungc, longc deix wuov faix-faix wuov nyungc. Nor ninh mbuo gengh gorngv cuotv daaih gorngv ninh mbuo nziex haih longc fai, weic nduov America nyei President Biden gorngv, se gorngv meih longc nor benx Armageddon naaiv aqv. Se gorngv meih longc nor benx Armageddon aqv. Se Armageddon se benx wuov Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv taux mborqv nqa'haav laai nzunc jaax wuov. Eix leiz se gorngv meih longc nor yie mbuo yaac longc aqv nyungc. Liuz aeqv, nuclear bomb naaic gorngv meih longc yie mbuo longc aqv, yie mbuo NATO yaac zorqv daaih longc aqv. Liuz aeqv, Korea zorqv daaih longc aqv, Janx-Kaeqv dongh tengx Russia yaac zorqv daaih longc aqv. Nor nzunc hnoi gengh mietc aqv, lungh ndiev gengh mietc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv wuov, mienh gaeng jienv hemx Biden, Biden gorngv joux waac. Liuz aqv, mbuo mangc gaax, mbuo mienh naaic gengh maiv, mbuo hiuv duqv gorngv naanc zingh naaic mbuo gengh mv oix haic nyei aqv. Liemh gorngv cuotv zungv mv oix gorngv. Mv baac Ging-Sou gorngv mi'aqv. Muoz-doic aac, mbuo gengh oix zuqc mbungh aqv nyei aqv. Maiv dauh haih goiv yienc Ging-Sou gorngv nyei waac. Naaiv mbuo gengh oix zuqc mv zeiz gorngv mingh doix-dekc gorngv nyei mienh, mv zeiz mingh doix-dekc Ging-Sou gorngv nyei waac, gorngv Ging-Sou gorngv, gorngv haeqv yie gamh nziex haic. Ninh Ging-Sou gorngv naaic gengh oix cuotv daaih nyei, liuz mbuo gengh oix zuqc goiv hnyouv hnangv. Goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh mbuo se haih duqv nduov safety, Janx-Taiv waac gorngv ปลอดภัย. Mienh waac hnangv gorngv ปลอดภัย aqv. Zuqc zorqv fin-saeng gorngv tengx gaax ปลอดภัย naaic, safety. Bungx duqv laangc yiem aqv. Fin-saeng koi jienv maaih, fin-saeng guon zuqc maaih. Mbuo gengh haih bungx duqv laangc nyei, ziangh naaiv seix zaangc gunv maaih nyungc cuotv mbuo bungx duqv laangc nyei nyungc. Da'haiz huv saeng gorngv nor mbuo mienh waac mv maaih oc. Gorngv bungx duqv laangc mv baac bieqc hnyouv nyei. Gorngv mbuo maaih Yesu nor mbuo bungx duqv laangc nyei, mv gunv lungh ndiev hnangv haaix. Mbuo mienh gorngv maaih ปลอดภัย naaic, mbuo mienh loz-hnoi naaiv gorngv maaih sie-saeng oc. Sie-saeng. Beu seng aqv nor oc. Beu seng maaih sie-saeng. Ninh mbuo hnangv nduov Hipv^lu Ging-Sou 12 zaang nor, wuov zanc naaic nduov Mose mingh buangh Tin-Hungh yiem Sinaai Mbong naaic, mingh taux Sinaai Mbong naaic, gengh mba'lingc njongc yapc nyei ndau dongz la'haaix liuz, lungh maaih mouc daaih om jienv. Liuz ninh mbuo gamh nziex gorngv, I^saa^laa^en Mienh gamh nziex gorngv, Mose faaux mingh buangh Tin-Hungh. Mose yaac gorngv fih hnangv nyei gorngv ninh sin zinx nzengc. Mv baac ndo wuov ih zanc naaiv Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo mingh taux Si^on Mbong, yiem tin-dorngh nyei Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh siang jienv nyei Tin-Hungh nyei zingh, yaac maaih ziex cin ziex waanc mienh yiem nyei wuov, meih mbuo mingh taux Tin-Hungh nyei zuangx dorh la'gauv, dongh maaih mbuox fiev jienv yiem wuov tin-dorngh wuov deix, gapv zunv njien-youh nyei dorngx. Yiem wuov deix fin-mienh, mbuo mingh taux ndo wuov Tin-Hungh dongh siemv maanc mienh wuov dauh, yaac mingh taux dunh yunh nzoih wuov deix kuv mienh nyei lingh wuonh. Meih mbuo yaac mingh taux Yesu dongh liepc siang-ngaengc waac wuov dauh nyei 14 yiemc oc. Liuz aeqv, mbuo yaac mingh taux ninh fuqv liuz nyei nziaamv. Yesu nyei nziaamv gorngv nyei jauv yaac gauh longx Aa^mben nyei nziaamv gorngv nyei. Liuz fai fim oc maiv dungx ngaengc maiv muangx gorngv waac wuov dauh. Se gorngv wuov deix ngaengc maiv muangx yiem baamh gen mbuox ninh mbuo faix fim wuov dauh gorngv nyei waac nor, ninh mbuo biaux maiv ndutv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo qiemx, mbuo nqemh maiv muangx yiem tin-dorngh wuov dauh gorngv nor, mbuo gauh faatv biaux maiv ndutv. Mbuo gauh faatv biaux maiv ndutv aqv. Wuov zanc ninh nyei qiex ndanc ndau dongz, mv baac ih zanc ninh laengz aengx maaih nzunc. Yie maiv daan ndanc ndau dongz hnangv, liemh lungh yaac oix ndanc dongz nzengc. Mv deix sic naaiv oc, hnangv yie mbuo gorngv nor, aengx maaih nzunc, maaih nzunc zungv ndanc gauh dongz. Naaiv nor mbuo gengh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Gorngv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo daaih taux dorn la'gauv juangc jienv yiem nyei dorngx. Mbuo maaih mbuox fiev jienv guaic ziangh maengc daan, mbuo maiv gamh nziex. Mbuo daaih taux Si^on dongh ndanc maiv dongz wuov aqv. Mbuo yiem jienv ndanc maiv dongz. Ndanc maiv zuqc mbuo gamh nziex, mbuo bungx laangc nyei yiem wuov, mbuo gengh safety aqv. Ok, nor se mbuo nyei ziangh hoc ih muonz oc, maaih ziangh hoc nzengc hietc buon nyei, hietc buon hnangv mbuo oix guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo ih muonz juangc jienv hoqc hiuv. Liuz mbuo aengx mangc gaax oc, mingh dinh norm leiz-baaix hmz aengx maaih deix haaix nyungc, aengx maaih deix haaix nyungc jauv-louc aengx cuotv daaih, mbuo aengx zimh jienv mingh mangc jienv mingh oc. Liuz hnangv jangx yiem fuqv fin-saeng gorngv nor, weic zuqc mv gaengh taux setv mueiz, Yesu mv gaengh nzuonx daaih nyei hnoi, haaix nyungc, haaix norm hnoi se zuqc mietc nzengc aqv, 100% zuqc mietc nzengc aqv, se Yesu nzuonx daaih da'nyeic hnoi wuov nzunc, nyungc-nyungc zuqc mietc nzengc aqv. Hnangv nor liuz daaih siemv zuiz. Hnangv nor, setv mueiz bun yietc dauh fin-saeng aengx gorngv yietc buonv, nqa'haav laai nyei mangc gaax maaih nyungc oc. Hnangv nor, wuov zanc-zanc fin-saeng ndaangc oc. Yie kungx gorngv liuz joux wuov, mbuo oix sienx Yesu, oix maaih heiv sic mv maaih naaic. Yie gorngv joux wuov, maaih i dauh hnangv yiem Meiv Guoqv bung nor maaih tov nyanc nyei mienh aqv. Tov nyanc nyei mienh aqv, nduqc nyiec jienv ga'naaiv, nduqc yietc jaav yietc dorngx aqv, dongh ninh nyiex naaic hnangv, ninh maaih naaic hnangv. Ninh taux hmuangx bueix wuov, taux ndau hmuangx bueix haaix ndau nor, maaih i dauh tov nyanc nyei mienh nyiex ga'naaiv buic nyei mienh, ninh bueix wuov ธนาคาร ga'hlen. Maaih dauh janx-butv-zoih nor mingh tiuv nyaanh yiem wuov ธนาคาร nor, ninh buatc maaih i dauh tov nyanc nyei mienh yiem wuov gaengh ndaangc. Ninh haiz korv-lienh naaic nor, ninh yietc dauh fiev duqv 1000 dollar fai mbaatv, fiev ninh เช็ค bun deix i dauh lov. Maaih dauh gorngv, Aav, seix zaangc, mienh gorngv seix zaangc maiv maaih henh mienh, wuov ninh la'guaih maaih henh nyaanh laaix bun mbuo. Ninh mv sienx, ninh betv mingh. Maaih dauh gorngv, Mienh bun haaix mbuo se bieqc gu'nyuoz mingh tiuv mangc gaax nor. Bieqc gu'nyuoz mingh tiuv wuov dauh gengh duqv zien nyaanh daaih. Naaiv dauh betv guangc, dauh betv mi'aqv. Naaiv yie dauh dauh ziangx betv se, ndau yaac fuqv fin-saeng njaaux mbuo yiem Yangh Sou da'betv naaiv, maaih ziex nyungc hneiv sic cuotv naaiv mbuo sienx fai mv sienx hnangv deix da'lov naaiv. Sienx fai mv sienx naaic, haaix dauh sienx nor haaix dauh maaih. Haaix dauh sienx Yesu, sienx Tin-Hungh laengz ngaengc waac nor, maaih Tin-Hungh nyei. Wuov dauh aqv, ninh bun 1000 nyei ceng mv baac ninh za'gengh mv sienx, betv guangc meih. Se gorngv ih ndorm haaix dauh betv guangc meih nor, daaih za'gengh baac meih aqv. Gorngv haaix dauh sienx nor, sienx maaih nyei nor gengh maaih nyei. Yie oix longc joux waac bun yietc zungv sienx Ging-Sou nyei mienh fai mv sienx Ging-Sou nyei mienh. Mv sienx nor daaih betv guangc nor liuz mi'aqv. Sienx nor gengh maaih nyei. Sienx Yesu, gengh maaih Yesu nyei oc. Gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh, laengz zingh, zanc-zanc fin-saeng, zanc fin-saeng aac. Yie mv maaih nyungc jaa oc, fin-saeng aac. O, ga'kaeqv ni, ga'kaeqv aac. Laah, mv maaih nyungc jaa nor mbuox dangh, dangh mbuo gorngv bangc norm ziangh hoc mbuox dangh mienh muoz. Nziex dangh naaiv leiz-baaix hmz mbuo mv haih buangh doic mv bei laah. Weic zuqc dingh naaiv leiz-baaix hmz nor, yie maiv yiem naaiv Taiv deic oc, yie yiem ndiev Africa. Nziex haih buangh bei dangh gorngv i joux maah laah. Weic zuqc mbuo Taiv deic naaiv norm ziangh hoc naaiv nor, yiem zuqc Africa wuov nor, nor benx wuov บ่าย 2 oc, ninh mbuo yiem บ่าย 2 nyei dorngx, บ่าย 2 บ่าย 3 nyei dorngx bei. Ninh mbuo ziangh hoc gauh donx mbuo haic. Liuz naaiv nziex haih buangh fai mv haih buangh fai nor dangh mangc gaax. Naaiv se gorngv mangc nyei wuov nyei schedule nor, mv haih buangh lorqc, mv baac nziex haih tov ziangh hoc cuotv daaih haih buangh i norm ziangh hoc fai nor, gaengh hiuv nor. Se gorngv i joux waac oc, mienh muoz. Liuz nor da'yietv yie mingh liuz nor yie aengx mbuox wuov biaa mbuo guanh wuov, liuz nor haih buangh fai mv haih buangh oc. Da'yietv yie mingh nor yie mbuox ndaangc. Wuov nor bun cing gorngv taux leiz-baaix hmz mv buangh, leiz-baaix faam m'sieqv dorn guanh wuov mv baac mv maaih fai? Mv maaih oc, mv maaih. Mbuo mi'aqv laah, mbuo mi'aqv, mv maaih. Ok, hnangv nor se gorngv oc, hnangv nor se nor gorngv an jienv liuz aqv, gorngv taux mv duqv buangh nor, gorngv bun cing gorngv gorqv-kaeqv mv kungx oc. Liuz hnangv nor bangc norm ziangh hoc aengx gorngv mbuox mienh muoz oc, njang hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, weic zuqc wuov leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, gorqv-kaeqv aengx cuotv jauv mingh Africa oc, hnangv naaiv nor, mv hingh mv maaih qangx hnangv nor, leiz-baaix hnoi mbuo suiv daaih benx njang hnoi hmuangx oc. Hnangv nor, njang hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, lengc jeiv nyei juangc jienv aengx nzuonx daaih buangh doic, buangh nyei sin fin-saeng njaaux mbuo lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx i muonz oc, mbuo gorngv taux wuov deix mienh ndortv njiec zuqc inv, maaih inv nyei ga'naaiv mv gunv ndie fai oc, hoic mbuo nyei jauv hnangv naaiv nor. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Liuz aqv, hnangv nor nor, dongh a'jang gorqv-kaeqv gorngv nyei se jiu tong hnangv naaiv. Se gorngv ndie norm leiz-baaix hmz mv buatc mbuo nor, se box jangx oc. Gorngv hieh norm ziangh hoc mv buatc nor se bun cing gorngv oc, gorqv-kaeqv mv duqv kungx oc. Liuz aqv, mbuo mv haih duqv daaih buangh yiem naaiv nor se jiu tong bun mbuo hiuv jienv oc. Nor mbuo jangx taux dangv setv mueiz mbuo daux gaux weic gorqv-kaeqv oc, cuotv jauv go nyei mingh zoux Tin-Hungh nyei gong oc, tov Tin-Hungh ganh dorh jauv. Hnangv nor, yaac fuqv fin-saeng aac, yietc buonc setv mueiz oix maaih nyungc. Mv gorngv aac, zuov jienv mangc nduov deix norm, muangx deix norm nzatc mbui mv gaengh da'faam. Ok. Ok. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem gorn aengx taux setv mueiz. Gunv yiem ih muonz dongh mbuo juangc jienv yiem naaiv muangx fai nqa'haav nqaang aengx bieqc daaih mangc nzunc oc, aengx fai bieqc daaih mangc yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo zuqc zanc-zanc mbenc ziangx oc, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc, lorz Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux weic zuqc ih jaax hnoi benx setv mueiz nyei hnoi oc. Hnangv naaiv nor lungh ndiev maaih ziex nyungc jauv gengh waaic camv haic oc. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc sienx kaux yietc diuh hnangv oc. Mbuo zuqc sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, gan longx Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor mbuo ih muonz mbuo daux gaux oc. Hnangv naaiv nor ih muonz tov fih hnangv nyei oc, tov yaac fuqv fin-saeng oc dorh mbuo daux gaux yiem setv mueiz yaac lengc jeiv daux gaux weic deix gorqv-kaeqv oc. Gorqv-kaeqv ninh oix zuqc mingh zoux gong cuotv jauv go nyei oc. Hnangv naaiv nor. Zorqv deix Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac gengh tengx yie mbuo duqv buatc taux nduov mv gaengh cuotv nyei sic, bun yie mbuo hiuv ndaangc mbenc yie mbuo nyei sienx fim, yie mbuo nyei maengc. Zorqv deix Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo hnangv Hipv^lu Ging-Sou gorngv nor, se gorngv yie mbuo mv muangx donv nyei waac yiem naaiv baamh gen, yie mbuo zungv zuqc kouv aqv. Mv baac se gorngv yie mbuo mv muangx Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh donv nyei waac nor, yie mbuo gauh zuqc kouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo, bun yie mbuo mbenc yie mbuo ziangh maengc, mbuo daaih lorz Tin-Hungh, daaih taux wuov dorn-la'gauv nyei dorngx yietc zungv dongh maaih leiz zipv Tin-Hungh nyei zeiv-buonc, dongh Tin-Hungh mbenc jienv siang-lungh siang-ndau bun yie mbuo wuov. Mv gunv naaiv norm lungh ndau zuqc mietc zuqc buov qui, mv baac yie mbuo maaih siang-lungh siang-ndau, dongh maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan wuov deix haih duqv bieqc naaic siang-lungh siang-ndau hnangv. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Ziouv aac, tengx muangx nyei mienh zorng mbenc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nduov yiem wuonv Tin-Hungh, bun jiu-baang yiem wuonv Tin-Hungh, bun jiu-baang tongv hnyouv daaih nduov za'gengh gan longx Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo buatc taux hnangv Yesu gorngv nor, mouc gengh jieqv aqv. Yie mbuo gengh buatc taux nduov ziangh hoc ziex nyungc cuotv daaih nitv jienv Ging-Sou gorngv nyei waac daaih aqv. Tov Tin-Hungh bun jiu-baang mienh muoz fingx jiez daaih nitv fatv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun yie mbuo aengx gauh oix ngorc oix muangx Ging-Sou nyei waac mingh wuov hingv, oix zuotc hiuv, oix zimh lorz Laauc Yaangh Ging-Sou, weic zuqc Laauc Yaangh Ging-Sou bun yie mbuo haaix dauh doqc nyei mienh, hoqc nyei mienh duqv maaih orn-lorqc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv, ceix fuqv bun nduov kaeqv fin-saeng dongh ninh oix zuqc mingh Africa koi wuic. Tov Tin-Hungh ziux goux zorng mbenc yaac tengx ninh nyungc-nyungc jauv zaangc duqv Tin-Hungh ziux goux jienv. Zaangc Diex Ziouv aac, tengx jienv Gu'liemh fin-saeng ninh mbuo mingh zoux Tin-Hungh gong, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv orn ninh hnyouv, ziux goux ninh jauv zaangc la'haaix. Tov Tin-Hungh yietc dorn ninh nzuonx daaih caux yie mbuo maaih orn-lorqc maaih baengh orn. Tengx jienv dienx taaih nyei gong oc Ziouv aac, tengx jienv fin-saeng, tengx jienv nduov Zanc Duih fin-saeng, nduov Zanc Zoih fin-saeng dongh nduov hnoi-hnoi duqv nduov dorh jiu-baang nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, juangc jienv daux gaux. Tov Tin-Hungh yaac ziux yie mbuo maengc bun Ziouv. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor se laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem hitv daaih. Liuz nor nqa'haav laai laah mbuo muangx diuh nzung orqc. Liuz nor mbuo se naaiv bye bye mienh muoz oc laah. Bye oc, baengh orn Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bye. Bungx diuh nzung mi'aqv lorqc. Taux leiz-baaix hnoi, taux leiz-baaix hnoi yie mingh, yie mbuo mingh leiz-baaix hnoi ninh nor, taux leiz-baaix yietv leiz-baaix nyeic nor hiuv lorqc. Yie mangc nduov schedule nor, ninh mbuo maaih deix yiem baac nziex yie haih cuotv, mv caux ninh mbuo caangh laangh deix, se gorngv yie mv maaih buonc yiem norm ziangh hoc nor yie cuotv deix. Deix zuqc dieh norm guoqv nyei fai? Mingh caux norm guoqv nyei mengh maaih 20 mengh norm guoqv caux. Gaengh nzung mbuo jienv, sang gorngv hiuv nor.